Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, dengan maunah dan maghfirah dari Allah, hingga dengan malam nyoe kepada geutanyoe ban bandum, akhirnya geutanyoe bisa hadir dengan mudah untuk talangkah bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, yaitu dalam satu tempat yang di mana ini tempat Rasulullah sering mengatakan dan menjanjikan, memberitahukan bagi orang-orang yang ada pada awal mula, yang senantiasa berjalan seiring dengan langkah Rasulullah, ribatul ilmi min riyadil jannah. Balée teumpat beuet untuk jeuet geutanyoe menjadi manusia yang berguna bagi agama. Walaupun hana gét bak pandangan manusia, tetapi Rasulullah selalu memujanya dengan bahasa khas, yaitu Riyadil Jannah. Saboh teumpat nyang teumpat nyan bagaikan keubon syurga. Artinya, di teumpat nyan kheueh awal mula geutanyoe hamba berusaha dengan cara nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, dengan cara nyang ka lheueh neupeuturi lé Allah, sehingga beutôi-beutôi geutanyoe jeuet keu salah sidroe manusia nyang neucalonkan menjadi penghuni syurga. Dalam hadis nyang laén, Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang gét dalam pandangan Allah, manusia nyang mantong na dalam perencanaan Allah untuk menjadi ureuëng nyang jroh, artinya manusia nyang neuridha, awal mulanya dengan cara memahami agama. Nabi neupeugah lom dalam hadis nyang laén, "Awwaluddin ma'rifatullah," dasar agama mengenal Allah. Bagi beurangkasoe mantong nyang hana dituri Allah, adak beurangkaban carông bak dipeugah, teutap jihnyan hana agama. Artinya, agama yang ada padanya hanya sekedar agama, tetapi dia tak paham dengan agama. Dalam nazam ureuëng jameun sering neukheun watée neupeugah haba deungon aneuëk miet cut-cut ataupun neupeurayun aneuëk miet. Din awai din awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Nyan haba ureuëng awai nyan. Tapi haba ureuëng awai nyan haba nyang neupeusapat daripada matan kitab. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Orang yang tak mengenal Allah sampai dengan hilang nyawanya di dunia, dia tetap tidak punya agama. Sehingga le tangieng ureuëng dalam dunia nyoe, termasuk inoe bak geutanyoe, agama geuhnyan Islam dalam pengakuan, tetapi kenyataan di lapangan hana hi ureuëng Islam. Geupeugah droe geuh Islam ngat jeuet geucok zakeuet fitrah sagai. Peue agama droe Islam, nyan malam boh fitrah ka geumeumpang lasa. Nyan ka ék nan toh. Seumbahyang hana, puasa hana paih, zakeuet peue lom, haji hana reuncana jak. Bak babah Islam. Tetapi jiôh dalam bayangan kehidupan geuhnyan, geuhnyan meu-Islam. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang neubri pilihan lé Allah Taala untuk sampai ke syurga. Sedangkan ureuëng nyang hana turi Allah, adak geupeugah droe Islam hana, hana agama nyan. Bék ilée tapeugah agama Islam, meukristen tan sajan. Kristen nyan ngieng agama, agama ipeugah keudroe bak Allah Taala kon agama. Nyang kon agama Islam kon agama, walaupun ipeugah nyoe agama. Sabab makna agama nyan kepercayaan. Kepercayaan yang tidak terikat dengan kebenaran, yang secara pengakuan Allah nyan han sah peugah agama. Maka jih lé ureuëng nyang hana turi Allah, euntak ka tuha dalam donya nyoe, hana geupeubuet buet geuyue lé Allah. Meunyoe beutôi tanyoe taturi Allah, sah geutanyoe na agama. Karena syarat meuagama, turi Allah. Sigohlom tapeugah droe ureuëng Islam, teuntée dilée syarat pertama, mengucap dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peubeutôi Tuhan deungon nama Allah dalam pengakuan geutanyoe, dan selanjutnya menindaklanjuti dalam kehidupan dengan aturan-aturan Allah, baru geukheun geutanyoe ureuëng Islam. Maka dalam hal nyan, lé ureuëng jameun geusambong lom. Awai agama, awai tameuagama, Tuhan ilée beutaturi. Bék hana meuriri, ka tapeucaya. Makna jih peue? Bék lagée ureuëng jameun. Ureuëng jameun na geupeugah dalam nazam, dalam bahasa hadih maja ureuëng Aceh, "Kaphé blah déh laôt iseumah patong, kaphé meuijakrong iseumah tika." Nyan haba ureuëng awai. Kaphé blah déh laôt iseumah patong, kaphé meuijakrong iseumah tika. Pakon meunan bahasa geupeugah, hai meunyoe kaphé iseumah patong sikabuet droe. Nyang memang gura dalam pandangan, na ureuëng geupakée ijakrong, seudangkan gobnyan geuseumah tika. Kon geuseumah Allah. Nyan nyang geuneuk peugah, geuseumbahyang na, geutuoh tan. Tukui-tukui tangah, hék mantong hana faedah. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Nyan ka geupeuluwah bacut treuk. Phon ilée awai agama turi Allah. Kiban cara taturi Allah? Geupeutrang treuk-treuk cara-cara untuk turi Allah. Nyang phon ilée iman. Nyang keudua Islam. Óh lheueh nyan tauhid. Óh lheueh nyan makrifat. Peuet macam meusapat, barô geukheun gata kana agama. Iman, percaya dengan apa yang telah direncanakan Allah. Nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, geuyue peugah bak Rasulillah, meuiman tapeuyakin dengan hakul yakin, tiada Tuhan melainkan Allah. Nyang keudua Islam, lheueh tapeugah na Allah, na Nabi, beutôi Quran, na malaikat, na kiamat, dan na keuputosan Allah Taala di ateueh keuhidupan tanyoe dalam dunia, akhirnya baru berjalan geutanyoe dengan aturan Islam. Iman Islam nyang geukheun dengan Islam, nyoe nyang luwah dan nyoe habéh-habéh kitab tabeuet. Lé ureuëng nyang ka geubeuet, ka geuseumeubeuet, hana habéh lom. Habéh umu, hana habéh lom taamalkan teuntang Islam. Kon tanyoe peugah anggô. Imam Ghazali, soe nyang hana turi Imam Ghazali? Meunyoe bak ureuëng dayah, meusoe-soe ureuëng hase beuet kitab Imam Al-Ghazali, leubeh-leubeh kitab Ihya. Meunyoe tanyoe taneuk peulajari naseuhat Imam Ghazali, naseuhat-naseuhat inti Imam Al-Ghazali, maka pelajarilah kitab kecil bentuknya, tetapi sangat mendalam maknanya, yaitu kitab Ayyuhal Walad. Na kitab saboh nyang neukarang lé Imam Al-Ghazali watée gobnyan ka keuneuk-keuneuk woe bak Allah. Dalam keuadaan sakét, Imam Ghazali ka leumah, geubri naseuhat keupada aneuëk-aneuëk murit nyang na sajan geuhnyan. Seuréng Imam Al-Ghazali geuhôi aneuëk murit, "Ayyuhal walad, wahai anakku, kemarilah, aku ingin membicarakan sesuatu kepadamu." Selalu saja beliau mengatakan, memanggil para murid-muridnya dengan nama walad, "Wahai anakku, wahai anakku." Tolong catat, nyan teungoh leumoh ni Imam Ghazali sira neuéh neupeugah haba, geutuléh lé aneuëk murit, dudoe meusapat jeuet keu saboh kitab ubit nyang tubai jih leubeh kureueng 'et noe, nyang rayeuk jih leubeh kureueng ubit kitab nyoe, tubai hana tubai, dub tubai kitab nyoe leubeh lipéh. Ayyuhal walad. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Andai kata Allah bri masa keu lôn watée nyang panyang, geupeupanyang umu lôn lé Allah dari uroe nyoe hingga deungon kiamat, hana geupeumaté-maté lôn lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Andai kata lôn geupeumaté lé Allah, dudoe geupeuudeb lom, geupeuudeb lom pada kali yang selanjutnya untuk berada dalam dunia. Sedangkan reuncana lôn, lôn meuudeb dalam dunia, lôn keuneuk kumpulkan bagaimana yang dikatakan dengan Islam." Demi Allah, kheun Imam Ghazali. Demi Allah. Andai kata tujoh goe udeb, tujoh goe maté. Andai kata udeb lôn sabe-sabe deungon trok uroe kiamat, demi Allah, saya tidak akan mampu membicarakan Islam sebagaimana dengan hak sebenar-benarnya nyang ka lheueh geupeutreun lé Allah Taala melalui Nabi Muhammad. Nyan Imam Ghazali peugah. Han mampu geutanyoe taceurna Islam dan mendalam, teutapi geutanyoe geuyue paksa droe untuk tamuphom deungon Islam. Pakon meunan? Nyoe meunoe tapeugah cuntoh ubit. Arti cuntoh ubit nyan ciri-ciri ureuëng Islam hari-hari. Di antara ureuëng Islam nyang beutôi, Nabi peugah, di antara tanda-tanda Islam ka göt, nyoe cok keusimpulan keudroe maséng-maséng, bék cok-cok keusimpulan teuh ruweueng gob. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Tanda sidroe-droe ureuëng Islam geuhnyan ka mulai göt, geuhnyan mampu meninggalkan perkara yang tak berfaedah, baik untuk dunia apalagi untuk akhirat. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, na göt Islam? Göt. Watée trok bak tanyoe ék göt? Adakah Islam itu mampu membenarkan akhlak geutanyoe? Nyan takalon keudroe teuh óh watée tameudeb lawét nyoe. Meunyoe udeb geutanyoe uroe ngon malam ka ék tapisahkan deungon perbuatan nyang hana berfaedah, maken le buet nyang takeubah nyang hana berfaedah, bahkan jeuet keu dosa, itu bertanda Islammu sudah mulai baik. Nyan bék na ngieng-ngieng teugoe. Ateueh droe na neueu ateueh peurumoh, na i peurumoh ngieng ateueh droe, lé lakoe ngieng ateueh droe, bék ngieng-ngieng ateueh peurumoh, santeun dua nyoe. Sabab meunyoe bangai peurumoh, lakoe ka teuntée ngon. Hana mungken. Hana mungken peurumoh bangai lakoe carông, nyan jareueng keujadian. Sabab ngon lakoe itreun bak peurumoh. Carông peurumoh jareueng item ék bak lakoe. Meusapat bangai ma ngon bangai yah geupeutreun bak aneuëk, nyan aneuëk nyan kon ulée bara, ulée tui. Han lôt-lôt taphak bajée. Jadi lé geutanyoe tacipahami droe teuh. Dari beungoh bunoe tamudeb nyoe ka inoe hat malam. Dub na le amalan keubajikan nyang geugalak lé Allah nyang tapeubuet dari bunoe beungoh nyoe ka malam lom. Soe le lalée deungon hana lalée. Artinya soe le buet nyang gét ngon buet hana gét. Nyan nyang jaweueb pih droe teuh, nyang peubuet droe teuh. Nyan inan teungku deuh nilai Islam geutanyoe. Nyoe meunyoe teuka tapeugah teungku panyang that, hana habéh-habéh. Ha, teuma ilôn peue ra? Nyoe malam nyoe pakat dang-dang tajak woe. Ha, dua minit lé ka. Nyang ka tapeugah ka dua minit. 17. Ha, dua go tu 17 minit. Nanti 17 minit, 17 minit. Poh 11 lewat 15, insya Allah. Ha, ka malem. Ha, hanjeuet beuet treb-treb that, bagah that jeuet keu aulia. Ha. Nyang keulhèe, meunyoe teukeudi taneuk ngieng lé geutanyoe droe teuh ureueng ka gèt dalam Islam, Nabi neupeugah, "Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Ciri-ciri orang Islam yang benar, dia tidak lagi menyakiti saudaranya baik dengan perbuatan ataupun dengan lidahnya. Nyang ka gèt Islam nyoe. Meunyoe até tameututoe geutanyoe hana sakét até gob, meunyoe até tapeubuet-buet lé geutanyoe hana lé meuganggu gob, nyan ka hi ureueng Islam. Tapi meunyoe sabe tapeugah haba tanyoe sabe-sabe sakét até gob, kon sakét pura-pura ngku. Tujoh naléh tanoh i tuboh gohlom trok bak ubat. Nyan ban that até tamuru, até tamusu. Sehingga hana salah lagèe kheun bak lagu, watèe tamusu geutanyoe sakitnya tu di sini. Meutiet-tiet lang-lang teungeut sakét. Nyan kon Islam Nabi peuleumah, Islam tamita keudroe teuh. Nyoe neukalon keudroe, nyan bèk takalon jiôh-jiôh that lam rumoh mantong. Lé sidroe lakoe watèe geupeugah haba ngon peurumoh. Na sakét até peurumoh watèe geumusu lakoe geuh? Sakét. Nyan kon lakoe, maoh. Meunan sidroe aneuk peurumoh watèe neupeugah haba ngon lakoe, na sakét até lakoe? Sakét. Nyan kon peurumoh, soe cit, hantu kojét. Meunan cit lé aneuk. Meunyoe tanyoe 'oh watèe tameututoe teuganggu ureueng laén, keucuali nyang tapeugah beutôi jih beungèh. Nyan kon salah tanyoe ureueng peugah, droe meuiblih. Jih droe meutaeun. Hana beutôi cara seumiké. Ureueng Islam nyang beutôi adalah ureueng Islam nyang han teuganggu lé ureueng laén. Lebih baik menerima kesakitan sendiri daripada menyakiti orang lain. Nyoe teungku ajaran nyang na dalam Islam. Inilah tujuan geutanyoe bak malam nyoe tapeugöt acara menyambut tahun baru Islam. Lé geutanyoe tamemperingati pergerakan hijrah Rasulillah. Kita pada malam hari ini ingin melihat kembali, ingin menerapkan kembali, karena siapapun kita, kita tidak akan pernah bisa lepas daripada hijrah menuju kepada perjalanan yang belum ada titik terangnya. Nyoe teungoh tajak. Arti hijrah berjalan, berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain, kepada arah yang lebih baik. Nyoe malam nyoe geutanyoe tajak keunoe, taniet bak Allah Taala. Ya Allah, sebagaimana lôn jak keunoe bak tempat nyoe malam nyoe. Lôn teubiet dari rumoh, lôn jak keunoe, nyoe hijrah deh. Hijrah peue? Dari rumoh tabeudôh tajak beuet, tajak mita ileumèe. Dari gampông tabeudôh tajak keunoe u dayah. Nyang tujuan geutanyoe keuneuk tajak mita makrifat. Insya Allah Taala, meunyoe beutôi hijrah, Allah Taala pasti akan menyertai perjalanan geutanyoe. Artinya, ridha, bantuan, maunah, maghfirah Allah pasti akan geubri kepada geutanyoe yang sedang berusaha menuju kepada arah yang lebih baik. Oleh nyan, tauhid. Iman, Islam, tauhid. Peue tauhid? Peuesa Allah. Barô paih Islam nyang na bak geutanyoe, bèk na peue laén nyang leubeh meuhai. Lagèe nyang ka tameuratéb na, La ilaha illallah. Lheueh takheun ata nyan geuyue kheun, kareuna nyan doa. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya. Kalimatun haqqin 'alaiha. Ya Allah, aku mengakui la ilaha illallah itu adalah satu kalimat. Izinkan daku, ya Allah, hidup terhadap kalimat itu. Artinya, neupeuizin lôn, ya Allah Taala, beu lôn udeb di ateueh kalimat la ilaha illallah. Bèk jeuet lôn, ya Allah, ureueng nyang ingkar di ateueh putra nyang lagèe dalam asoe la ilaha illallah. Kana lagèe doa bak doa ureueng seumayang manyét. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Allahumma ahyina 'alal Islam wa amitna 'alal iman. Meunyoe bak doa seumayang manyét, ya Allah, Allahumma ahyina, Allahumma ahyina 'alal Islam. Ya Allah, neupeuudeb lôn di ateueh Islam. Wa tawaffana 'alal iman. Neupeumaté lôn, ya Allah, di ateueh iman. Barô maté dalam iman, meunyoe geutanyoe ék taamalkan Islam. Meunyoe dalam udeb tanyoe hana hi ureuëng Islam, artinya jiôh-jiôh, meukleh-meukleh pengakuan dengan perbuatan, maka matimu tak akan pernah ada tinggalan yang dikatakan dengan iman. Geuyue kheun ata nyan ngon aman jiwa teuh. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Neupeumaté lôn di ateueh kalimat tauhid, ya Allah. Wahsyurna. Neubangkét lôn, ya Allah. Ha, neubangkét lôn di ateueh kalimat tauhid. Wahsyurna ma'al iman. Neupeuhadir lôn teungoh uroe kiamat, ya Allah, dalam keulompok ureuëng-ureuëng nyang beriman. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu. Deungon kalimat nyan, ya Allah, lôn teubiet lam kubu. Dudoe geuyue kheun. Beujeuet di tanyoe ata nyan, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng dayah. Bék tajak preh Teungku Imum kheun, biasa ta-eu ureuëng meuratéb lam seumeujid, até trok bak kalimat nyan, Teungku Imum kheun sidroe, makmum ngom-ngom ju. Nampu kheun. Payah kheun mandum nyan, karena nyan sama-sama meuratéb. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi, aku menunggu ridha-Mu, ya Allah. Lôn duek dalam donya nyoe walaupun that sakét, ya Allah, lôn menderita dengan bermacam penyakit dan kesusahan dan penderitaan. Tetapi, ya Allah Taala, lôn teurimong peue mantong nyang ka lheueh neuatô lé Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, aku tinggal di dunia ini dengan penuh kesengsaraan. Aku tinggal di sini hanya satu permintaanku, ya Allah. Ridhaka matlubi, aku sedang mencari ridha-Mu, ya Rabb. Neuridha keu lôn, ya Allah. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh. Wa ma'rifatak, dan neubri keu lôn, ya Allah, sesuatu nyang leubeh lôn turi Droeneuh watée na ata nyan. Nyan Teungku geuyue meudoa. Tauhid bék meugeusé. Lheueh tauhid, makrifat. Peue makrifat? Harus punya ilmu. Nyang geukheun deungon makrifat maklum. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Meusapat ban peuet, barô sah gata ureuëng Islam. Meunyoe hana peuet macam nyoe, paleng kureueng, maka Islam gata dipertanyakan oleh para malaikat. Malaikat han geujak tuléh geutanyoe beurang-beurang ka ho. Maka syedara-syedara lôn, bandum ureuëng syik-ureuëng syik, para santriwan dan santriwati, para wali-wali murid, alhamdulillah, bak malam nyoe deungon keuheundak Allah, deungon rahmat Allah, tanyoe geupeulangkah keunoe. Seumoga peurjalanan geutanyoe beutôi-beutôi peurjalanan nyang neugalak lé Allah, beutôi-beutôi malam nyoe Allah Taala neupiléh geutanyoe menjadi salah seorang manusia yang berhijrah kepada arah, yang dipeuhijrah lé Allah kepada arah yang lebih baik. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah beuneupeutrok lé Allah Taala kepada salah sidroe daripada rasul-Nya Allah yang bernama Muhammad. Beuneubri sabe-sabe rahmat dan seujahteura lé Allah kepada Muhammad ibni Abdillah. Beliau adalah sahibul hijrah. Allahumma salli wa sallim ala sahibil hijrah. Ya Allah, neupeutrok rahmat dan seujahteura kamoe di ateueh nyang peuleumah hijrah bak kamoe. Salah saboh nan Nabi Muhammad adalah sahib hijrah. Pakon geuboh nan sahib hijrah? Karena Muhammadlah yang memperkenalkan hijrah kepada geutanyoe yang namanya umat Muhammad. Dan beuneubri lé Allah Taala rahmat dan seujahteura kepada kaum Muhajirin dan kepada kaum Ansar, sebagaimana Allah Taala telah menghimpunkan kedua-duanya, telah mempersaudarakan kedua-duanya dengan iman, dengan ikatan Islam. Óh watée Nabi jameun neubeurangkat dari Mekah menuju ke daripada u nanggroe Madinah, ureuëng Mekah geuboh nan deungon Muhajirin, ureuëng Madinah geuboh nan deungon kaum Ansar. Kemudian, rahmat dan keampunan kepada mandum para alim ulama nyang hana piôh-piôh, hana reda-reda, hana bosan-bosan, sabe geupeugah teuntang nilai-nilai peurjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe. Selalu saja meuminét, selalu saja siap memberikan arahan demi terbenarnya dalam menghijrah, dalam berhijrah mencari ridha Allah Taala sepanjang zaman geutanyoe dalam dunia nyoe. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati gurée geutanyoe bersama, Abi selaku pimpinan beserta Umi dan keluarga, nyang kamoe hormati bandum dewan guru yang telah senantiasa membantu menerapkan aturan-aturan, kaedah-kaedah ilmu kepada adik-adik geutanyoe para generasi ke depan. Di tangan kalianlah Islam ni akan bangkit. Di tangan Islam geutanyoe lah bak jaroe geutanyoe ka adoe meutuwah na harapan bacut treuk. Bék lalée-lalée syedara meutuwah, droen nyang na aneuëk, droen nyang na aneuëk, nyang na peurumoh, nyang mantong na ureuëng syik, nyang mantong na ayah dan bunda, maka rajin-rajinlah dalam belajar. Keu gata adoe-adoe lôn inong dan agam nyang na dalam gampông nyoe khususnya, nyang gohlom tajak mondok taduek u dayah. Lôn meunyoe jeuet lôn peugah bak gata hana tapatéh juga hana masalah, teutapi lôn, lôn jak keunoe malam nyoe, saya juga sedang berhijrah. Artinya, lôn lawan peurasaan beu-o nyang na meulekat bak tuboh lôn. Lôn lawan rasa sakét, lôn lawan rasa nyang tak meunentu dalam jiwa lôn, antara lôn jak peue bék. Leubeh-leubeh óh watée tajak bunoe, kon siminét trok, kon 15 minét. Lôn teubiet kamoe teubiet bunoe. Dari cot uroe kamoe jak bacut-bacut ngon bak jalan han tateumé meujak pih. Óh lheueh nyan dudoe dipadab, dipagab lé ujeuen, sipanyang jalan ujeuen. Reubah bak kayée lom trok Simpang Ulim, kamoe pike hana jadi trok. Alah, lagée nyan rahmat Allah. Lheueh reubah bak kayée, na moto ikeue nyan saboh geupeugah lé ureuëng nyoe, lheueh nyan na moto, moto likot moto nyan moto kamoe. Andai kata teulat trok kamoe, maka mungkin 6 jeuem gohlom teuntée trok. Karena raya reubah bak kayée. Na halangan dan rintangan. Nyan bak tajak bunoe sang nyoe sang kot. Teutapi lôn paksakan diri lôn, lôn peuyakin ureuëng nyang na dalam moto lôn. Nyoe malam nyoe geutanyoe berhijrah. Nyoe malam nyoe geutanyoe tatentukan perjalanan geutanyoe ala kadar, ubé mampu geutanyoe. Nyan bak tajak bak jalan nyan, ha, jalan nyan. Ha, jalan tapi trok keudeh nyan. Ha, gée jalan gohlom merdeka. Ha, gée taduek lam beukan. Ha, gée taék buet kon moto tajak. Geuseuôt lé Abi, alhamdulillah na Abi peunaseuhat, na Abi peudawa. Saba Abi ya. Rasulullah beureuji dari Mekah geujak Madinah ngon tapak. Nyoe. Maka jeuet peureulée peunaseuhat teujan. Até ka sakét lam punyueng teuh ka meuri meucom-com lam ceumeuka mukée, teupeue hana jalan laén teuh. Na jalan laén, tapi jiôh geupeugah. Nyoe tajak jalan laén saboh teuk jiôh. Nyoe tacok jalan nyang leubeh toe. Geutanyoe na cit ngon moto tajak. Rasulullah jameun ngon tapak geujak teungoh lam uroe tarék meupayong that. Ha, tasaba. Lôn kheun bak Abi, nyoe ka kusaba, meunyo hana kusaba ka kuwoe. Ha, gét Abi ya karab trok geupeugah. Artinya na perjalanan. Nilai perjalanan jih nyoe na. Meunan cit lé geutanyoe malam nyoe antara nyoe nyoe kon cit. Peue tajak, peue bék, peue jadeh, peue han. Maka dengan bimbingan-bimbingan gurée-gurée geutanyoe, meunyoe hana ureuëng tukang peubeutôi hijrah, maka geutanyoe akan tersalah dalam perjalanan. Kemudian, terima geunaséh yang tak terhingga kepada mandum para pendukung, para donatur, para pendamping yang telah menyukseskan acara nibak malam yang mulia nyoe. Terutamanya Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, dan mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe ataupun nyang hana bak teumpat nyoe, nyang ka neubi motivasi kepada kamoe, nyang telah mendukung dengan doa untuk sukses acara nyoe. Dan terima geunaséh lom kepada mandum para pemuda, ketua pemuda yang telah bekerja sama dengan para santriwan dan santriwati untuk tapeugét acara nibak malam yang mulia nyoe. Terima kasih kepada mandum mak aneuk yatim nyang ka neubri aneuk droe nasihat kepada kamoe untuk kamoe berinfak seala kadarnya, karena dengan kehadiran aneuk-aneuk yang mulia nyoe dapat memberikan satu amal kebajikan bagi kamoe nyang na di sinoe. Melihat wajah mereka, berarti kita ingat terhadap Rasulillah dan pesan Rasulillah. sayang terhadap mereka, berarti kita telah mendapati diri kita, yaitu orang yang telah menerima wasiat Rasulullah. Terima kasih kepada mak nyang po aneuk yatim dan juga ahli keluarganya aneuk yatim nyang ka neubri idin kepada kamoe untuk kamoe salam dengan aneuk droen walaupun perwakilan bunoe. Terima kasih kepada mandum para kaum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Dan yang terakhir, terima kasih kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati, para kaum muhajirin yang jauh-jauh datang dari kampung halaman menuju kepada tempat yang sangat mulia nyoe. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para santriwan dan santriwati. Selamat datang, wahai muslimin dan muslimat. Selamat datang, wahai para pencinta ilmu daripada kelompok majelis-majelis taklim yang ka berhadir pada malam yang berbahagia ini. Kita datang ke sini bukan dengan tujuan yang lain, tetapi semata-mata biwasiati Rasulillah, yaitu ingin mendapati diri telah menerima wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nyoe jeuem mak, bak jeuem lôn ka itunyok poh 10 kureueng 10 minit. Insya Allah, tameudoa beuseuhat teumandum, ka han treb that. 20 minit ataupun 30 minit ke depan, karena kondisi badan lôn kalon hana meu'oh tao. Daerah sisi teungoh siblah. Andai kata meunyoe sehat geubri lé Allah, aman badan, na teunaga, adak barangkapeue poh pih lôn hana pakat meudawa. Kon masalah teungeut ngon hana teungeut. Ilôn teuh hana peue-peue mak, mi pakat meujaga malam nyan bèk ilèe simalam, adak malam-malam pih jeuet cit. Pakon meunan, karena ka teubiasa teuh hana taéh malam. Malam tan taéh, uroe kadang cit tan meurumpok teungeut, tapi hana peue-peue. Meunyoe andai kata sehat, hana masalah. Tetapi nibak malam nyang mulia nyoe, alhamdulillah that-that ilèe. Nyang pertama, lôn ka trok lôn langkah, nyang beurokon lôn deungoe-deungoe. Watèe lôn jak malam jih keunan, peue nan bak teumeuji na? Keudè Keumeuneng. Watèe meujak u Keudè Keumeuneng inan na lôn deungoe, di inan keuh lôn deungoe até beuet. Padum buleuen nyang ka u likot inan, neupeugah, neuceuritakan lé ureueng nyoe teuntang na saboh lembaga cabang daripada dayah Paya Pasi, juga cabang daripada dayah Kuta Krueng Al-Munawwarah. Yaitu gabungan daripada dasar yang kuat, karena gurèe geutanyoe, abi geutanyoe, tanyoe lôn deungoe geutanyoe bak lôn. Abiya di Kuta Krueng thon padub. Ikheun lé até lôn, "Nyoe awak Kuta Krueng." Nyan kon awak Kuta Krueng, peue pasai jak pareksa-pareksa lôn. Nyan dilèe pajoh khanduri tanyoe. Lôn jaweueb, "Lôn di Kuta Krueng akhé sikureueng dua, awai sikureueng lhèe." Lôn tamong u dayah Kuta Krueng mangat takheun thon 93. Karena lahé lôn u donya meunyoe bak tanggai kalender ataupun bak tanggai nyang na bak rapor SD, lôn geupeugah lé mak lôn, ipeugah inan bak rapor nyan lôn lahé thon 80. Tapi geupeugah lé mak lôn, lôn lahé keu thon 81, hana kuturi ita nyang beutôi. Nyang keupala sikula ngon mak lôn dawa dua. Tang uroe nyoe hana teuli, hana teupat li lé. Artinya dalam masa nyan lahé lôn u donya, tamat SD, beudôh beurangkat jak u dayah Kuta Krueng. Thon 94, sigohlom puasa kira-kira 2 buleuen treuk, keuneuk puasa Ramadhan thon 94, lôn minah u dayah Mudi deungon arahan daripada gurèe-gurèe di Kuta Krueng, lôn geujak intat keumbali beurangkat dari Kuta Krueng meunuju dayah Mudi Mesra Samalanga. Artinya, bak dua boh dayah nyan terdaftar nama. Begitu juga beliau, awal mulanya di Darul Munawwarah. Óh watée dudoe neubeurangkat berhijrah kembali menuju kepada dayah yang mulia Abu Rohani geutanyoe bersama, yaitu Ayahanda Abu di Paya Pati. Nyang lôn keuneuk peugah bak gata hai adoe-adoe lôn dan bak droeneuh mak-mak lôn, syedara-syedara banmandum, dalam berhijrah belum tentu kita berhasil pada suatu tempat, tetapi jangan berputus asa. Cuman bék cok kesimpulan keudroe. Mintalah irsyad daripada gurée geutanyoe nyang kana uroe nyoe. Kalau seandainya ini tempat sudah tidak lagi menyatu dengan jiwa geutanyoe, tanyong bak gurée. Bék jak keudroe, beugeujak intat lé gurée. Lôn gurée, nyoe ka lheueh lôn timang-timang, lôn peutheun meunoe, lôn peutheun meudéh, han mampu lé that. Jiwa lôn hana aman lé, tapi lôn keupingin untuk lôn jak beuet lom. Tapi meunyoe inoe sang lôn hase lé. Pakon hase? Hana lôn tuoh peugah, karena jiwa lôn hana nyaman. Peugah lagée nyan. Man pakriban nyang geutanyong lé gurée, meunoe Abi. Ci Abi peuleumah teumpat bak lôn, meunyoe pajan na watée Abi neujak intat lôn siat. Nyoe uroe nyoe gata hai adoe meutuwah, santriwan dan santriwati nyang na inoe dayah nyang mulia nyoe, mak droe keuh, yah droe keuh, kon lé ma ngon yah i rumoh. Yah awak kah dari phon trok keunoe u dayah nyoe, maka tertukarlah ayah rohanimu, ayah jasmanimu, abi sebagai ayahmu, bunda peurumoh abi adalah sebagai ummi gata-gata banmandum. Nyang leubeh tuoh keuhidupan gata, nyang leubeh tuoh jiwa gata uroe nyoe adalah ureuëng nyoe dua dan abang-abang tanyoe sebagai gurée geutanyoe. Lakée bantu, nyang penting beuberhasil, jangan gagal daripada berhijrah. Maka, neupeugah lé Abi, sampai thon 2016, lôn mantong di Paya Pati, awal akhir daripada 2016, lôn langkah keunoe bak teumpat nyoe. Lôn tanyong bunoe, "Abi pat gampông, lahé gampông nyoe?" "Kon, Abi ya. Lôn lahé kon inoe. Ha, lôn di Cut. Bunda aneuk miet lôn, ureuëng Bagoe." Berarti hijrah lom, dang-dang hijrah lam kubu. Hana piôh-piôh hijrah. Nyoe óh watée meuninggai abi, meuninggai bunda, nyoe ho hijrah lom. Kita tak tahu. Maka inilah kehidupan. Nyang taneuk peugah hai mak meutuwah, nyang taneuk peugah hai adoe meutuwah, jangan pernah kamu memaksakan dirimu untuk memvonis, "Saya tidak akan ke mana-mana, lôn ka jeuet lagée nyoe, nyang lôn peubuet nyoe ka nyoe lagée nyoe," nyan nyang bék. Pakon? "Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun." Semua itu keputusannya pada Allah. Ho nyang geuba lé Allah. Nyoe para peurantau mandum, para kaum muhajirin. Gurée geutanyoe padum goe ka geuhijrah. Dari gampông neuhijrah keudéh u Kuta Krueng. Dari Kuta Krueng neuhijrah keumbali u Paya Pasi. Dari Paya Pasi kon u gampông geuwoe. Padahai ureuëng gampông droe geuh, mak geuh, ayah geuh, abang, keuluwarga geuh, macut. Semuanya berharap di saat beliau sudah mampuni, beliau kembali kepada kampung halamannya. Tapi tidak, amanah gurunya lah, amanah Abu di Paya Pasi, izin daripada Abu Kuta Krueng. Kedua orang ini memilih tak usah kembali kepada kampung halaman. Coba lihat, tempat mana yang lebih cocok untuk gata takembangkan ilmu nyang ka lheueh lôn bri kepada gata. Siap lom berpisah dengan keluarga. Hana mangat geumudeb inoe dayah nyoe. Lôn deungoe bunoe geupeugah, nyoe kon lôn jak peugah ata nyoe, kon lôn peugah ata nyoe karena geuyue peugah, kon, tapi payah lôn peugah kepada adik-adik nyang ban-ban trok u dayah, ataupun gata nyang teungoh tabeuet, ataupun droeneuh ureuëng gampông. Inong dan agam, para ureuëng-ureuëng tuha nyang na dalam donya nyoe, khususnya ureuëng nyang sagoe nyoe, mengertilah seberapa pahit kehidupan yang beliau alami. Beudôh neujak keunoe tanpa membawa bekal apapun, nyang na geumé nyang keu doa gurée. Nyoe lam uteuen nyoe neubeudôh neujak duek. Nyoe di Tangieng tan tanoh tambah. Engkau baci tatagong meunoe puasa dalam paya nyoe awai ke? Ya, dalam paya-paya lain. Ada buah tak kata peceh ulai. Paya kadang awai. Geutambak bacut-bacut. Nyang salut lom, beliau mampu memudahkan urusan bagi para santri dan santriwati nyang na inoe. Hebat. Payah tameudoa teungku, ureuëng-ureuëng lagée Abi beupanyang umu, nyang laén hantu-hantu kojén laén ada meuninggai hana peue-peue. Ha, meunyo lagée-lagée model Abi nyang payah tameudoa beupanyang umu keuh. Ka jareueng-jareueng uroe nyoe tareumpok ureuëng lheueh geupeudong dayah sakét. Sakét kon bak badan tok, lam punyueng geusakét. Hana tadeupang peugah pih sakét, lam ujong ukée kadang sakét. Tapi geureumpok peugadôh phét ureuëng jak beuet. Hebat. Beliau bukan orang kaya. Beliau bukan orang berada, tetapi lôn tanyong bunoe. Nyoe lôn peugah ata nyoe karena nyoe na media, na media, na padum-padum boh. Siapa-siapa saja hamba Allah yang murah hati, yang diberi kemudahan harta oleh Allah, keadaan donya ka lheueh tangieng lagée nyoe macam, na péng tan ubat, na ubat tan péng. Na peunyakét hana tateu'oh peuubat, na rumoh sakét uroe nyoe hai tem lé peuubat. Ha, meunyo sakét hana-hana moh saoh, pintoe-pintoe rumoh sakét itôb lé kupu rumoh sakét nyan, ho. Ka meucéh-meucéh that uroe nyoe rumoh sakét. Kon lé lagée beurokon-beurokon nyang taneuk peugah donya nyoe ka keuneuk abéh. Sesuatu yang berat yang diyakini oleh orang-orang di luar sana rupanya lain daripada keputusan Allah. Kadang-kadang na hamba Allah di mana pun berada, baik nyang na dalam nanggroe ataupun di luar nanggroe. Nyoe bak dayah nyang mulia nyoe. Nyoe hôi woe, Idi Tunong. Idi Tunong, gampông meunoe peue gampông? Padang Angkasa. Padang Kasa, Angkasa. Oh, Padang Kasa. Ha, meunyoe Padang Kasa di gampông lôn. Ha, nyoe inoe Padang Kasa. Ha, nyoe gampông nyoe nan di Padang Kasab. Meunyoe ideh bak lôn Padang Kasab. Nyan teuh nyang beutôi hom mandua beutôi geudak. Ha, peue ka awak inoe jak duek keudeh, peue awak ideh jak duek keunoe. Ngat beda awak inoe ngon awak ideh geugantoe beuh ngon ha sagai. Ha, Padang Kasab ngon Padang Kasab. Ha, nyoe inoe lé gurée tanyoe na geuteurimong nyang kana leubeh kurang santri nyang mondok 50 orang lebih. Neupeugah, biaya awak nyoe biaya alhamdulillah untuk geujak beuet tapeumudah. Aneuk yatim awak nyoe abi ke na nyang yatim tapi nyoe ka rayeuk-rayeuk, ka telepon trok ladôm yatim tapi nyoe ka fakir, ka miskin. Na 50 leubeh. Nyang na geutanggong lé droe geusagai, yaitu kitab dan jajan. Nyoe mungkin ka trok watée gantoe kitab. Nyan kitab geubloe lé droe pribadi, artinya geubantu cit meunyoe teukeudi bit hana beulanja. Óh lheueh nyan masalah jajan seala kadarnya dari droe. Man biaya makan bagi abi, biaya makan na biaya tabantu. Nyang penting awak nyoe beuitem jak beuet. Seudeh that geutanyoe jameun até-até jak beuet hana breueh. Watée hana breueh tabeudôh tawoe u gampông, trok u gampông kon geujok laju breueh lé mak teudang dang geumita ilée. Memang lagée nyan. Droe keu nyak lawét nyoe ka meuri mangat, awak droe keu jak beuet lawét-lawét nyoe. Reutak lôn jak beuet jameun, watée abi jak beuet jameun, watée gurée tanyoe peudeh lom. Nyai kamoe watée meulakée idin ideh hidayah teungku neubi idin meudua lhée uroe, kamoe jak woe u gampông, ho keuneuk jak, kujak cok breueh, ka teuntée na breueh i rumoh lhée uroe. Tamita ilée. Dang geujak mita. Lôn juga lagée nyan. Mak lôn, óh watée lôn woe lôn, gohlom teuntée nyan ban tapeugah ka kawoe goe, hana breueh lé mak. Tahe geusiat, boh ka jeuet, pajan balek. Geubi watée, geubi idin hidayah lhée uroe. Gét, meudoa aneuk meutuwah, beuna ureuëng pakoe watée talakée u bagah ibi. Kon breueh rumoh geucok. Bah ureuëng gampông geujak meugadée, geujak mita seudeukah, geujak mutang. Geulakée bak rumoh jih sikai, geulakée bak rumoh jih sikai, na kira-kira breueh meusiploh aré geujok bak geutanyoe, geujok péng beu peudeuh jak. Awak nyoe lawét nyoe masa ka beda. Sehingga geupike, geupike keudroe lé Abi nyoe awak nyoe bah tabantu untuk jak beuet. Lôn tanyong man pane breueh Abi. Na donatur dan lôn tanyong. Na donatur teutap inoe. Nyang ka neupeupré keu awak nyoe donatur pane? Geujaweueb, hana dia. Donatur adalah Allah Taala. Donatur adalah doanya para santri dan muslimin dan muslimat. Man breueh pat tacok, geupeugah treuk na blang rupanya. Nyan inan hayeue lom. Nyan warzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyang lôn keuneuk peugah bak droen, hai mak, hai ayah, hai adék-adék, nyoe malam nyoe teujawab lom. Nyoe bék tabaca kitab laén lé. Tabaca Abi ju, nyan Abi nyan ureuëng nyang ka jeuet keu kitab, ha. Hai kan kitab-kitab meujak-jak, ha. Ha, duek lé teungoh, lé geujak lé keunoe, geujak lé keudeh kitab, nyan. Taci beuet lé geutanyoe kitab nyang lagée, nyang ka lagée tabeuet, gobnyan ka geuamalkan seumampu. Lam Quran geupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana meusaboh makhluk pih nyang na dalam donya nyoe nyang hana geutanggong rizki lé Allah. Siapa pun dia, bagaimanapun bentuknya, di mana pun tempat tinggalnya, besar dan kecil bentuknya, dari kapan dia sudah berada, kalau dia masih berada di sini sampai dengan malam hari ini, Allah bersumpah, tidak ada makhlukku yang aku biarkan dia dalam keadaan kelaparan. Artinya, hana ureuëng nyang hana makhluk lam donya nyoe nyang hana geubri makanan lé Allah. Tapeugah lé geutanyoe, "Mai lôn deuk kuagoe," kon tuboh nyang deuk, kon pruet nyang deuk, nafsu hana pernah troe. Allah Taala geutu'oh. "Mai lôn na agoe baroesa hana péng, kumeuseuribée péng kulakée atan." Hana peureulée, peureulée péng na bloe chip kupeue. Ha, meuteukeudi peureulée péng taneuk bloe seumén seumeujid sabé na. Teugeujok lé Allah. Lam Quran Allah Taala juga neupeugah, "Tidak ada beban yang engkau tidak sanggup menerimanya." Tidak ada takdir Allah Taala yang lepas, yang melebihi daripada kapasitas kesanggupan yang telah diberikan kepada seorang hamba. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina." Sampai dengan Nabi. Allah tidak pernah memberikan cobaan kepada hamba yang hamba itu tak sanggup membawanya. Tapeugah lé geutanyoe rayeuk that cobaan geubri keu lôn lé Allah. Nyoe cobaan nyoe teungku meunurot ureuëng. Meunyoe cobaan aneuk miet dayah até deuh ié pintoe rot dayah nyoe musibah lom jih. Nyan até ka trok watée balek, meunan lagée baroesa ka trok uroe raya jih, ka lheueh uroe raya jih nyan, nyang na rahmat ikira, nyang ikira rahmat lé awak nyoe, nyang nyoe nikmat pengumuman bri. Bang ka geupeugah pengumuman bri dayah nyoe mulai singoh geutanyoe libur untuk tawoe gampông. Alhamdulillah, ya Allah, gohlom trok uroe raya ita keubi lam bilék meuseue-meuseue. Uroe Arafah gohlom trok awak nyoe ka ita keubi. Pakon rahmat sesuai ngon nafsu. Beugai teungku, nyoe pri en uroe raya keutujoh. Uroe raya keulapan beuka trok ureuëng keunoe dayah. Nyan teuka trok-trok uroe raya keulimong habéh uroe tasyrik nyang ka pépé. Gohlom tawoe ka pri. Gohlom tawoe ka balek lom. Gohlom pulan, gohlom pulen. Ka dawa, nyan ka musibah lom. Trok keunoe dayah teungiek-ngiek, teutahe-tahe lagée manok keunong tangeut, lagée bue keunong teupuek. Na tang kangieng bue keunong teupuek, sibén keunong teupuek, tang ka blek-blek na meutai. Duek inoe kon, duek ideh kon, piôh inoe kon, tanyong lé ngon, peue tahe that. Kaya geude oleh nyang galak that buah haba. Göt-göt teumanyong ka sempren i bangai nyan. Padahai kon, aléh pané hantu meusawak bak jalan meurampot bunoe bak ija. Nyan hana peugah haba. Ha, duek lam bilék, hana éh teubantai ateueh tah éh. Susah that. Kiamat teungoh beungoh. Pakon kiamat teungoh beungoh ka payah seumayang jamaah suboh lom. Nyan teuka musoh mi krek-krok. Hana mampu cap, siat hana meujeuet ai. Meuiblih ku ka trok lam dayah, nyang ilong hai long deungoe. Lôn deungoe idéh dayah nyan aneuk miet tibang-bang balek lagèe nyan. Mawoe hana peue urusan, meunyo bahasa awak lawét nyoe galau. Ha, peue teuh-teuh that pane na gata mawoe lé ku. Hai ban peue mawoe teuma ban tabalek nyoe adak balek pih mawoe. Meukiban man, nyan hana kuteumé peugah pih. Mah keuneuk jak man. Hana kudoho lom. Peue kawoe lom, hana kudeungoe lom. Kam nyang teukeudi brat that mawoe kawoe lom gampông, nyoe tawoe gampông tayue glung droe-droe gampông. Man ho teuh keuneuk jak, hana kudoho jak. Hana muho jak, susah meulimpah brat jawaban tan na. Nyan mawoe nyan hai adoe meutuwah, hana jimawoe keucuali kareuna ka salah deungon Allah. Keunapa ada rasa gundah ataupun galau dalam bahasa hari ini? Pakon ék na mawoe geutanyoe taduek lam dayah? Nyan mawoe nyan kareuna hana sép makrifat até teuh. Siapa pun yang melakukan dosa batiniah, kalau Allah sayang kepadamu, maka Allah akan membalas dirimu dengan kalimat mawoe. Nyan cara peuubat bagi istighfar. Cara peuubat bagi, yak duek-duek deungon gurèe, yak peugah-peugah haba deungon gurèe. Kan tayue rajah droe teuh. Itu nyang ku tasakét ulèe ku rajah yuk. Ha, nyan nyang teukeudi nyang geutanyoe mi trok aneuk murit bukan rajah ku siat. Pakon ulèe ku sakét that. Nyan hana payah keuneuk ayat kursi. Tupuak bui pepiet lam punyueng puléh. Nyan keu nyan, nyan ubat. Ha, laén hana payah. Mawoe nyan han sép rateb, han sép seulaweuet. Lé abi tanyoe nyang keuneuk peugah gobnyan geuwoe keunoe. Nan teupeue keujadian nyang unik. Terbukti satu lagi, nyoe geutanyoe takalon bak gurèe teuh. Terbukti satu lagi, apa yang telah dijanjikan Allah, apa yang telah dijanjikan oleh Rasulullah, bermacam-macam ayat Allah dalam Al-Quran, bermacam-macam pandangan Nabi Muhammad yang ka lheueh geusampaikan kepada geutanyoe umat. Hari ini kita meyakini yang bahwa itu benar ada, benar apa adanya. Peugah lam Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Neusambong lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah telah menjamin makhluk yang ada di dunia, di mana pun mereka berada. Yang jelas Allah Ta'ala telah menciptakan itu makhluk, besar dan kecil, bagaimanapun bentuknya, selama dia berada di dunia, Allah telah menjaminkan rezeki makhluk itu pasti ada dalam tanggungan Allah. Meulimpah raya salah tanyoe ma, tanyoe ayah. Meulimpah raya salah, bèk gadoh tapeugah, "La ilaha illallah." Watèe tapeubuet-buet, hana toe mubacut pih deungon la ilaha illallah. La ilaha illallah, meunyoe taneuk hue keu makna la ilaha illallah, bukan sekedar makna tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada keputusan yang berlaku dalam dunia ini kecuali hanya keputusan Allah, termasuk jatah udép dan rezeki geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe ma ngon yah geujak mita pusaka uroe malam, neubeudôh droe neucupo, neujak cah, neujak mita uteuen, neujak cah glé, neujak lét rimueng, neujak lét bui. Neupula sawét ngat na pusaka keu aneuk. Nyan salah-salah droe-droe siteungoh bui. Salah-salah droe-droe teuh siteungoh jeuet keu bui. Kiban jeuet keu bui ya, biar pada pula-pula sawét, neutongong lé droe nibak na tanyong balui lôn hana kupula. Gadôh akai teuh. Lagèe bui rusak takeurija. Luho ngon asa tan mupat. Harapan geutanyoe taneuk keubah pusaka nyang ngat seulamat aneuk. Hana barang bu. Takeubah pusaka keu aneuk. Ka beutôi lagèe kheun geutanyoe. Nyang peureulèe tateumanyong balek, lheueh na pusaka tanyoe mita, harta nyang tanyoe keubah, aneuk tanyoe na teuntèe seulamat? Aneuk tanyoe na teuntèe panyang umu sampoe lheueh maté tanyoe mata udép jih? Hana. Lôn hana lôn peugah keu gob, hai droe lôn. Droe lôn. Ilôn pribadi pih ka lôn nyang ata nyang barokah lôn peugah-peugah. Lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah. Lôn peugah bak soe lôn peugah? Bak ureueng nyang jeuet lôn peugah ataupun bak ureueng nyang yue peugah. Teumasok di antara tapeugah nyang ka tateupeue lé geutanyoe, ata nyang nyoe tapeugah. Lôn sigohlom musibah watèe nyan, Sigohlom phon musibah, ha, geubri cobaan lé Allah Taala, watée meuninggai si nyak lôn watée nyan, thon nyang ka u likot. Nyang namanya ayah, nyang namanya ureuëng chik, pasti na program keu aneuk. Ha, lôn pribadi, lôn na lôn rencanakan sesuatu. Lagée droeneuh rencanakan keu aneuk neuh nyoe teukeudi meunyo rayeuk si nyak lôn meunoe, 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 meunoe. Nyoe jih lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Hai lôn droe lôn ureuëng pesantren. Lôn ureuëng jak beuet. Teuntée saja lôn peugah. Lôn kheun, bak pribadi lôn, lôn meudoa bak Allah. Nyang rencana tanyoe ayah teutap na. Nyoe meunyo teukeudi si nyak dara lôn ka rayeuk geubri lé Allah, tamat SD, meunyo item tamat, kuajok u dayah, nam dua lhée thon, kumita teungku saboh nyang jeuet geukheun Fatihah, kupeukawen, keuneuk yue peusamadiyah ureuëng. Nyan rencana lôn. Mandum na rencana ku. Tiba-tiba Allah Taala berkehendak lain. Artinya nyang lôn keubah pih mubacut, artinya lôn keubah harapan, lôn keubah pikiran bak jih na taharap. Allah Taala neupeugah, "Nyan kon hak gata, hai hamba. Kon hak geutanyoe." Maka lé geutanyoe bék salah, dan gata hai adoe nyang teungoh jak beuet bék jak pike nyang kon-kon. Harta tanyoe, rezeki tanyoe, Allah tidak menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah memastikan rezekimu itu selalu ada. Nyoe nyang peureulée tamat. Han tajak mita, Allah Taala geuintat ata nyan trok u rumoh. Soe peugah meunyo hana tamita trok u rumoh? Ureuëng jameun laén ka geupeugah, kiban geupeugah lé ureuëng jameun, meunyo teukeudi hana tamita pane harta teuka di manyang. Nyan haba ureuëng jameun geukheun ata nyan keu ureuëng beu, keu aneuk manyak raya ulée teuôt. Geupeugah ata nyan keu aneuk eumpah eumpih, nyang laén gohlom na, nyang ka na ka ipeuhabéh. Nyan geupeugah ata nyan keu awak nyoe ngat jeumot dikeurija, ngat item usaha. Tapi Allah Taala ka lheueh geujamin, seulama ujeuen mantong ditreun di langét, rezeki manusia, rezeki hamba, rezeki makhluk hana habéh lam donya nyoe. Sabe na, asai mantong na rhot ujeuen dari langét, berarti rezeki tanyoe mantong geugeubri lé Allah. Pajan hana lé ujeuen dari langét? Lheueh kiamat nyoe. Teuma nyang peureulée tapilah-pilah lé geutanyoe, toh nyang haleue, toh nyang hareuem, toh nyang syubhat. Allah Taala geujamin lom, geupeupasti lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," nyan tanggongan seucara umum. Na tanggongan khusus nyang geubri lé Allah Taala keupada ureuëng nyang jak beuet ataupun keu ureuëng nyang galak keu agama. Deungon beurita Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Beurangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, maka akan Allah Taala mudahkan urusannya dalam dunia dan akan Allah Taala mudahkan rezeki kepada dirinya tanpa berusaha. Nyan janji Allah. Allah Taala neumeujanji keupada ureuëng nyang beutakwa, keupada manusia nyang yö keu Allah, keupada manusia nyang teumakot, nyang tundok di ateueh peurintah Allah, "Gata, hai hamba, hana kupeugét masalah. Keu gata han lôn peususah," geupeugah lé Allah, "kareuna gata hana tapeususah agama lôn, kareuna gata hana takhianat agama lôn, maka lôn han lôn balah keupada gata nyang jeuet keu susah." Nyoe soe peugah? Allah. Meunyoe teukeudi geutanyoe tapeususah agama Allah Taala bagi, kan tajak peususah Allah. Allah tidak pernah susah dengan geutanyoe. Tetapi orang-orang yang selalu berusaha menginjak-injak agama Allah, siapa yang mengkhianati agama Allah, siapa yang menjadi pengkhianat terhadap aturan Allah, Allah geupeujelas dalam Al-Quran, bék lé roh geutanyoe syedara meutuwah. Beurangkasoe bék lé roh, baik lôn ataupun droeneuh, tameudoa bak Allah nyoe thon barô Islam, berhijrahlah kepada arah yang lebih baik, tinggalkan pengkhianatan. Berjanjilah dengan iman, demi Allah, demi Rasulullah, kita akan berjalan secara terhormat di ateueh rhueng donya nyoe dengan taamalkan hukum Allah. Nyoe baru na makna hijrah. Allah Taala geumeujanji kepada para pengkhianat, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Beurangkasoe mantong nyang plueng bak agama Allah, beurangkasoe mantong nyang han tem deungoe atoran Allah, beurangkasoe mantong nyang peunyoe-nyoe kon keuputosan Allah, pat kalawan lôn geutanyong lé Allah, lam donya, lam donya kubalah kah. Pajan kalawan lôn, teungoh udeb kah, teungoh udeb kah kubalah keu kah, geupeugah lé Allah. Siapa yang melarang, siapa yang melawan aturanku, siapa yang meninggalkan berpaling daripada aturan lôn, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Ka kubah lôn, artinya ka kubah agama lôn, han ka tueng peurintah lôn, kubalah dalam donya, apoh apah uroe malam seungsara udeb meusaboh rumoh, ka geupeugah lé Allah. Nyoe keuh nyoe nyang tanyoe rasa lawét nyoe. Ureuëng hana pakat lé ngon buet agama, ureuëng hana galak geuh lé aneuëk geuh na lam dayah. Ma ngon yah uroe nyoe ka lagée ma tong ma karét dum. Yah meukalheueh mantong. Yah meukana tanggong jaweueb tan, tanggong jaweueb ngon Allah Taala ubé-bé raya teuh ku. Kareuna tan tajak beuet meutan teumuphom, keu lheueh buet muroh teuh geutanyoe ureuëng peulurong agama Allah Taala. Soe tukang peulurong? Man saboh rumoh teuh uroe nyoe tapeubuet desya. Na rumoh lam donya nyoe man saboh rumoh tan jak beuet. Mulai yah tan jak beuet, trok bak meulintée, trok bak tucoe, trok bak cot, trok bak calon meulintée barô na lam rumoh nyan jak beuet cit. Saban musyawarah na kitab barô, taitrém malam barô di langét. Beungéh keu gob lom teuh jak beuet. Dasar kejahatan yang dilakukan lé manusia karena bangai. Bangai peue? Bangai ngon donya hana masalah. Bangai ngon agama. Nyan malapetaka syara meutuah. Nabi neukheun, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Kenapa ada kejahatan dalam dunia? Karena kebodohan. Al-jahlu ra'sul kabisah. Orang bodoh itu berat, orang bodoh itulah sumber kehancuran. Kebodohan sumber daripada kejahatan. Karena bangai hana sapeue na ileumèe sajan teuh, keu lheueh buet tanyoe meutungang dalam donya. Geusambong lé Nabi, "Al-jahlu jasur." Orang bodoh itu berani. Hai keu nuraka ureuëng hana yo, dubna ukuran beuhe, nuraka hana yo. Teuh lé ureuëng peugah hana jak beuet, pakon mamiah hana jak beuet, rhot nuraka hana peue, ka duek kah lam syeuruga kuduek lôn idéh. Geupike gobnyan idéh lheueh na bak asan teumpat meurului. Geupike gobnyan nuraka nyan lheueh peudeb-peudeb apui lagée gobnyan peudeb broh leumo di seupôt. Nyan karena ulok-ulok, al-jahlu jasur. Orang bodoh itu terlalu berani. Kon beurani pura-pura, watée geukheun jasur nyan lagée bui rusak, ka iteupeue peureudée sawét teutap peuet. Padahai ngon ipeuet peureudée sawét meutamah bagah meuti. Ka tawoe bak thot lé geutanyoe. Ha, nyoe tanyoe teungoh tabeuet kitab nyang na bak keuhidupan gurée geutanyoe. Taci rakit, taci pike lé geutanyoe, taci kalon ubé mampu tanyoe lagée nyang na dalam Al-Quran. Ureuëng nyang yo keu Allah, masalah hana, raseuki mudah. Geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, siapakah orang itu, ya Rasulullah, sehingga orang itu terlalu mudah untuk mendapatkan rezeki dan saya kepingin menjadi manusia yang tak susah dalam dunia? Bagaimana caranya, ya Rasulullah?" Kiban cara, ya Rasulullah, ngat jeuet keu ureuëng nyang takwa? Kiban cara lôn peugét droe, ya Rasulullah, ngat jeuet keu ureuëng takwa? Keupeue geutanyong lé Nabi, "Hawa lôn, ya Rasulullah, supaya Allah Taala bék geubri masalah keu lôn, dan seunang lôn, ya Allah, ya Rasulullah. Hawa that lôn, ya Rasulullah, meureumpok rezeki adak hana hék tauseuha, berarti hana le that habéh watée bak tamita péng, le watée geutanyoe untuk taibadat, taingat keupada Allah." Neujaweueb lé Nabi, Nyoe ci deungoe beugét. Abéh kupeugah ata nyoe, meunyo ka seuleusai, ka jeuet tapiôh. Sabab nyoe acara malam nyoe kon acara umum, acara khas. Acara malam nyoe dalam dayah dan nyang jak keunoe malam nyoe peureuté nyang tuha-tuha anggota majlis taklim baik inong dan agam. Meunyo nyang manyak-manyak mantong berarti si ureuëng jak beuet. Hana peureulée tapeugah i luwa nyoe i luwa jih, nyang hana that peunteng hana payah tapeugah. Ah, watée geutanyong lé Nabi, dudoe Nabi geujaweueb, "May yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Na taturi lé gata, "May yattaqillah." Na tateu'oh lé gata, hai sahabat, bagaimana caranya menjadi orang yang bertakwa yang benar? Hana, ya Rasulullah. Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Siapa saja yang rajin dan tekun, siapa saja yang berusaha mengorbankan semua yang dia miliki, termasuk nyawa dan termasuk nyawa yang ada padanya, untuk menuntut ilmu agama, man tafaqahu fi dinillah. Siapa yang memaksakan diri untuk jeuet keu ureuëng muphom agama. Kiban cara jeuet keu ureuëng muphom agama nyan keunoe cara adak han ék, payah peuék. Hana cerita Allah Taala salah geupiléh. Nyoe tanyoe nyang ka trok keunoe ureuëng pilihan Allah. Geuneuk piléh jeuet keu ureuëng gét. Gét ngon hana gét teungku kon malam nyoe. Gét ngon hana gét kon uroe nyoe. Pajan sit gét? na watée nyang hana tatujan lé geutanyoe. Kiban teuma hi watée até nyan, até nyang kana nyan? Kiban hi watée nyan 'oh watée kana bak geutanyoe? Nabi geujaweueb, "Ngon jak beuet, insya Allah Taala jeuet keu ureuëng gét. Ék biet-biet gét, insya Allah biet-biet gét. Pajan gét?" Nabi nyang jaweueb, "Kon ban ka tabeuet mahli lé geutanyoe nyang ka gét laju." Dum ureuëng beuet mahli. Dum ureuëng beuet kitab raya-raya. Dum ureuëng beuet kitab nyang memang hana soe baca, tapi gobnyan ék geubaca. Tapi meukleh-meukleh nyang geubaca lagée asoe kitab. Dum. Soe dum nyan? Roh lôn. Na ék teuamai mandum lé geutanyoe. Nyoe nyang ka tapeubuet-peubuet nyoe teungku kon ikhlas. Peutahong. Pai duek ikhlas bak ureuëng kriet. Hana ikhlas bak ureuëng kriet teungku sampai ngon teuputéh ôk-ôk maté mama geuh hana. Hana yak duek jeumot bak ureuëng beu. Meukleh-meukleh beu ngon jeumot. Beu nyan peunyakét. Jeumot ibadat. Pajan jeumot? Watée gadôh beu. Meunyoe mantong beu, hana jeumot. Nyang na peue cit? Mupaksa. Lagée tapicrok-picrok aneuk miet dayah nah, meunyoe teulai beudôh tatiek nyang kulah nyan, yak jamaah nyan kan gara-gara yak mita pahala, bék rhot lam kulah. Ija krong nyang tinggai sikét tu. Tapi meunyoe na ija krong ngon toe tai. Keu lé ureuëng ka beudôh, kayu keu lé ngon ka beudôh, keudeh keu seumanoe kan hana peue na ija krong sikét tu ipat. Hai beudôh. Karena beu. Tapeubuet lé geutanyoe dang-dang trok ikhlas. Payah tapeutahong-peutahong ilée. Payah talawan-lawan beu nyan. Kriet geutanyoe. Han ék tabantu agama secara banyak karena sayang kepada harta. Itu penyakit besar nyang na bak jiwa geutanyoe. Karena nafsu. Nabi neukheun, ureuëng nyang peuhabéh watée untuk mita agama, ureuëng nyang peuhabéh watée untuk turi agama sampai na agama sajan geuh, nyan keuh ureuëng nyan teuntra Allah. Nabi neukheun, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet lam rumoh geubeudôh geujak beuet, baik ureuëng kaya ataupun ureuëng gasien, baik ureuëng inong ataupun ureuëng agam, baik toe ataupun jiôh, beudôh tanyoe teubiet i rumoh jak beuet. Nyan putra huköm keu geutanyoe, kiban hi geutanyoe bak mata Rasulullah. Kal mujahidin fi sabilillah. Orang yang keluar daripada kampung halaman menuju tempat ilmu agama, maka perjalananmu itu adalah perjalanan orang yang berperang fi sabilillah. Wa iza mata, mata syahida. Maté teungoh tabeuet, maté syahid. Hana maté teungoh tabeuet, ireumpok jeuet tareumpok woe gampông. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Tareumpok woe gampông, geubri ileumé lé Allah bermanfaat, jeuet tatulông agama Allah Taala. Maka kepulanganmu itu adalah kepulangan yang membawai kemenangan, baik di dunia dan di akhirat. Teuh contoh, termasuk bak droe Abi. Nyang ka jeuet malam nyoe na kitab baru, kitab Abi. Putra nan kitab malam nyoe, Abi. Abi pu, Abi Gampông Padang Angkasa. Na Padang? Ha, Padang Angkasa. Ha. Nyoe keuh awak droe nyang beuet-beuet inoe. Teuh wal ghanimata, Abi geuwoe keunoe, geuh tanoh blang hana inoe. Bunoe geuba lom. Nyang ka jeuet kalau habéh kupeugah, nyoe kupeugah, na kupeugah lé kitab Abi kok. Nyoe kupeugah, nyoe kusyarah keunoe kon. Matan Abi, syarah, lai jak. Lôn tanyong pane péng droe Nabi, Abi neubloe breueh awaknyan. Hana Abi pane péng, meutam ta-eutat. Mangkiban teucara keu breueh awaknyan. Jadi meunoe dia, 'oh watée trok keunoe ban-ban tadong inoe. Na aneuk miet daerah 20 droe watée nyan, kamoe mantong magun ramé-ramé dalam. Jadi yatim ka yatim pajoh bu idéh rumoh bak debu. Ha, teuma keu breueh nyan pane, hai breueh nyan na blang inoe, blang nyang hana soe meu-ueh, blang jameun. Nyan lé ureuëng jameun nyan geupeugét blang kon keudroe geuh, keu pusaka aneuk geuh. Ya aneuk geuh hai timu. Nyang keujeuet meunyan nyan salah takeubah pusaka. Nyoe nyang keuneuk peugah bék tahe neuh. Nyoe kemah, bék treuk bang kupeugah meunoe, meunyan na po blang bék nak cok pulang. Ha, bék treuk kujok salah, teumpo salah kujok pulang, nyang payah geuwé-wé abi. Ha, nyang ka salah meutan treuk. Nyang taneuk peugah, igat nyan geupeugét blang barojéh untuk geumeu-ueh. Meunyoe hana lé droe geubak, hana lé droe geujak bak blang nyan, geujok keu aneuk cucoe ataupun keupada keuluwarga, jeuet keu hareuta pusaka. Sampai deungon uroe nyoe blang nyan gohlom geucok sewa. Alhamdulillah, tameudoa bèk geucok sampai ngon uroe kiamat. Ha, meudoa ramé-ramé. Hana gak cok pih nyan tapreh-preh sagai gak intat surat blang geuwakaf blang nyan. Droe ku yakin ku si geuwakaf. Kadang singoh beungoh ka geuwakaf uroe Jumat. Ha, meudoa ramé-ramé nyan, gak nyan pih amai keubaikan keu droe geuh nyan, keu nyan pusaka biet-biet. Meunyo ka tawakaf nyan ka jeuet keu pusaka. Na po blang lam kawan nyoe, cit nyoe jaroe. Na inoe. Na gabi inoe. Na po blang inoe. Nyan na meurumpok lôn hadrut that. Ha, na surah khusus keu droeneuh. Sampai neuteken nyan na gata jai buku peugah. Buka. Ka. Jadi watèe nyan Abi geubeudoh geujak u blang. Kon lé blang ka jeuet keu uteuen. Mangkiban cara tamu Abi, tacetak barô, tapeutreun bikô. Kon Abi ya. Na ngon bak dinas Putran Pertanian, geubantu moto krok saboh. Na neubloe, hana ibantu. Kan ka deuh lom, kafallahu ma hammahu, blang ka na, cangkôi ka tan. Na blang tan parang, naleueng leubeh manyang ngon ureueng, leubeh manyang naleueng ngon ureueng cah. Meunyo kon moto hana soe ék lawan naleueng nyan. Kafallahu ma hammahu. Abi susah geuh watèe nyan. Nyoe hana geupeugah bak lôn susah, tapi hi teuh geupeugah susah geuh. Ungieng teumuka teuh geupeugah bak lôn susah geuh. Kiban cara geupeugöt blang nyoe beujeuet keu blang. Kafallahu ma hammahu. Geucabot susah geuh nyan lé Allah. Geukirém moto krok hana payah bloe. Meulalui ngon. Nyoe keuh ngon peureulèe cit. Geutanyoe beuna ngon dalam donya nyoe, hanjeuet tapeubeda-beda ureueng lam donya nyoe, mandum payah meungon ngon. Meunyoe pribadi lôn, lôn ngon barangkasoe ku meungon, ateueh nama umat Nabi Muhammad meungon. Oh, meunyoe teukeudi jih ureueng kafé, adak ureueng kafé nyan na batas hablum minannas, soe tu'oh, ngon tameungon-meungon ngon jih tamong Islam meunteuk. Sabab le keujadian nunggu dari jameun keu jameun. Kafé-kafé nyang na bak masa Rasulullah, le itamong Islam kon gara-gara geujak prang, tapi mereka masuk Islam karena melihat akhlak dan budi pekerti Rasulullah. Yang namanya orang kafir, mereka tak tahu Al-Quran, mereka tak paham dengan hadis Rasulullah, tapi mereka setiap hari, setiap saat selalu bisa membaca, selalu bisa membaca dan memahami bagaimana langkah yang ada pada orang Islam yang ada dalam dunia. Awak kafé teungku nyang gohlom itamong dalam Islam, awaknyan dibaca keadaan geutanyoe. Tapi meunyoe teuingieng geutanyoe sama ngon jih, nyan han itamong Islam. Ipeugöt chip di Cina nyang meu'en awak Aceh. Hana masalah, berarti santeung. Nyan hana peue tapeugah nyan. Hayeue tanyoe Aceh ngon awaknyan. Ha, meusigoe khém ku. Ha, Cina peugöt cangguek, ureueng Aceh kong peue-peue. Nyan cangguek bak chip nyan na, nyan han troe-troe cangguek nyan. Empat jam peue ni. Nyan sigoe plè Tiaré breueh. Waré, 18 ribèe sigoe. Tiga na. Paih dah tiga ren, iplueng breueh. Labah cangguek waboh. Nyan krong-krong padé taculok, han troe cangguek nyan cupo. Keu aneuk hana ngon bloe breueh, meunyo keu cangguek Cina, uroe malam geupeuna breueh nyan. Gata le ureueng jok surat cre lagèe nyoe, surat pasah di kanto KUA. Di geutanyong lé KUA, pakon droeneuh peugah surat pasah, peue na masalah ngon keuluwarga. Kamoe hana lé geubi bu, ka geubi bu cangguek Cina. Sama kasus, kok malèe-malèe teuh. Meunyoe memang kafé nyoe ibaca geutanyoe lagèe-lagèe thot, nyan han itamong Islam. Mereka menerapkan kebencian antara sesama geutanyoe. Awaknyan uroe nyoe ka dipeugasien geutanyoe. Nyang peugasien tanyoe Allah. Pakon jeuet keu gasien? Karena geutanyoe han tatueng lé nyang geukeubah lé Allah, nyang geujok lé Nabi. Allah Taala ka lheueh geukeubah. Peue geupeugah lé Allah? "Wa may yattaqillah," meunyoe gata takwa keu Lôn, Lôn bantu gata, hai kupeugah sikeukah, geupeugah lé Allah. Di Nabi geupeugah, meunyoe gata tatanyong soe ureueng nyang bertakwa kepada Allah, maka Lôn jaweueb. Kheun Nabi, ureueng nyang takwa adalah ureueng nyang jak beuet. Ureueng nyang teungoh jak beuet, nyan calon manusia nyang bertakwa. Seulama geutanyoe mantong na aneuk dalam dayah, yakin geutanyoe keu aneuk dalam pesantren, baik inong dan agam, mak dan ayah neucok aneuk neujak mé u dayah, gata dom tuwah nyang na dalam dayah han tajak sahoe. Dalam jaminan Allah, Meunyoe Allah ka geujamin pakon ragu teulom lé geutanyoe. Nyang gura awak droe keuh nyang baca ayat wa may yattaqillah, awak kah nyang ragu. Nyoe ka hireuen kuci droe. Nyan di teungoh beuet teupeu na ataupun beuet lam bilék. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyan mantong hidayah. Beuet lam bilék. Baca ayat nyan, jingok lé keudeh bak pintoe rot. Na trok kiriman? Pakon trok kiriman? Hai ureuëng jak beuet geutulông lé Allah Taala, trok rezeki hana teujalok keuh. Ikheun lé ngon ikah na yakin keu ayat nyan, hai kubeuet ka, tapi kutu'oh tan. Droe keudroe teuh hana yakin, kiban tapeuyakin gob. Tapi Abi ka yakin geuh. Pakon yakin? Pat blang. Lôn tanyong na rayeuk blang, Abi. Hai na keu Abi nyang teukeudi daerah droeneuh di daerah 18 aré, 18 aré bijéh. Na le padé teuneumô. Hai watée nyan ureuëng jak beuet daerah 15 droe dayah. Watée phon meu-uem meurumpok padé waboh umpang. Ka jeuet ku untuk limong droe ureuëng pajoh. Allah Taala pih geubri han leubeh-leubeh man daripada leubeh breueh. Ya kan? Dudoe ka meutamah ureuëng dayah. Kana ureuëng 15. Meurumpok padé, meu-uem keudua, meurumpok padé sigunca dua. Ka cocok ngon awak pajoh. Nyoe lewat nyoe ka 50. Padum droe, padum aré, padum le meurumpok padé bi. Daerah peue-peue gunca. Peue gunca nyan teuh meurumpok, kadang-kadang leubeh. Ha. Alhamdulillah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Kafallahu ma hammahu." Ureuëng ka geuteurimong lé Abi geuh nyan juga manusia. Pat geucok harta geubri keu awak nyoe jak beuet. Allah geujaweueb. Tugaih droe geuteurimong, nyang tanggong jaweueb lôn. Kafallahu ma hammahu. Susah gata lôn nyang cabot, geupeugah. Bak soe geumeujanji geucabot susah lé Allah? Bak ureuëng nyang tem peuna agama di ateueh pribadi droe, nyang tem paksa droe untuk jak beuet. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki nyang jatah ureuëng jak beuet geupeumudah lé Allah Taala tanpa ada usaha yang berarti. Artinya, hana payah treun droe keudeh u laôt, hana payah ék droe keudeh u gunong. Meumada ngon tapeugah bak Allah, "Allahummarzuqna rizqan halalan thayyiban fid dunya wal akhirah." Ya Allah, neubri rezeki kepada kamoe rezeki nyang haleue. Nyan usaha cit. Meudoa nyan teumasok salah saboh daripada usaha ikhtiar geutanyoe hamba. Breueh kana, bu kana, eungkot pat. Lôn tanyong, padum habéh eungkot kawan nyoe lam siuroe pih? Rata-rata 7 kilo ataupun 8 kilo. Ha, pane eungkot? Eungkot baci nyang sabe-sabe nyoe. Hai bunoe aku nyang eungkot baci du. Oh, kon Nabi apa ni eungkot baci sabe-sabe, nyang eungkot baci sabe-sabe, kai timoh titik baru ni. Kami sabe-sabe eungkot baci kamu tonton kai timoh titik apa nyang tu. Mam pane eungkot? Na anggota majlis inoe dayah. Na ureuëng majlis inoe dayah tameudoa bak Allah Taala kepada ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah Taala menjadi orang yang selalu memperhatikan kebutuhan makanan yang sehat kepada aneuk-aneuk di dayah. Meunyoe teukeudi gobnyan sakét, beugeupeusehat lé Allah. Meunyoe gobnyan susah, beugeupeuseunang lé Allah. Meunyoe gobnyan kureueng harta, beuneupeukaya lé Allah. Karena ukeue nyoe dayah nyoe akan meutamah ramé ureuëng. Dan óh watée meutamah ramé ureuëng, meutamah le beban dan kebutuhan. Semoga nyang ka ikut bergabung langsung untuk mita eungkot. Ha, na ureuëng inoe, na ureuëng beuet inoe, na majlis geupeugah lé Abi. Na majlis lôn geupeugah. Ha, Abi nyang geukeureuja di Kuala. Artinya ideh bak Kuala ideh bak TPI, nyan gobnyan keuh nyang peusapat eungkot. Geupuwoe eungkot keunoe, beungoh geuteubiet ideh geukeureuja, geuaté geuwoe geupuwoe eungkot ka lheueh meupeusen-peusen tinggai geujok keu awak nyoe. Hai adoe meutuwah nyang keuneuk peugah, na roh droe keu jak u laôt? Na roh kah tiek kawé? Meunyoe bit modern-modern tanyoe beudôh jak keumawé sigoe ngon jalôi ngon lé. Ha, teupat dong tanyoe meutatôh dan. Tapi Allah ka lheueh geumeujanji, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rezekimu dalam tanggungan Allah dan akan Allah Taala mudahkan dengan urusan yang hana tatôh lé gata, wahai hamba. Nabi geupeutrang ata nyan, "Man tafaqahu fi dinillah." Soe ureuëng nyang takwa adalah ureuëng nyang tem jak beuet, merekalah calon manusia yang bertakwa. Takwa nyan kon gara-gara seumayang lima watée tok, Teungku. Na taseumayang limong watée, na tapuasa Ramadhan. Ka roh tanyoe ureuëng takwa. Nabi geupeugah, orang yang takwa adalah orang tafaqquh fi dinillah. Orang yang berusaha mempelajari agama, sambilan dia beramal melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Ngon tabeuet beuet keuheut, ngon tabeuet mantong hana tapeubuet, nyan pih hanjeuet keu buet ngon. Tabeuet na, tapeubuet tan, nyan pih hanjeuet keu buet. Nabi neukheun, "Kafallahu ma hammahu," susah gata geupinah lé Allah, "wa razaqahu min haitsu la yahtasib," rezeki gata akan geubri lé Allah. Dalam hadis nyang bunoe tapeugah, "Wa iza ada ada ajran azima wal ghanimata." Meunyoe seumpat tajak beuet, na jeuet tabeuet, na taduek i dayah 15 thon, tareumpok woe gampông malém tanyoe geupeubeureukat iéleumé lé Allah. Nyan até tawoe ajran azima. Kita pulang dengan harta ghanimah, kita pulang dengan membawa pahala yang cukup banyak. Dub na le pahala, ék bagi-bagi keu ureuëng gampông. Kiban cara tabagi pahala keu ureuëng gampông? Ngon geupeudong dayah Abi nyoe, tabeudôh tanyoe tajak beuet, nyan bagi-bagi pahala. Nyan keujeuet ureuëng jak beuet nyoe kon pura-pura, meunyoe han tatueng ureuëng jak beuet nyan alamat keuneuk ceulaka geutanyoe. Meunyoe han tatueng ureuëng jak beuet nyan hana tatueng peujuang Allah, han tatueng teuntra Allah, han tatueng ulama meumasalah teuh. Han tatueng ureuëng seumeubeuet nyan desya rayeuk geubri lé Allah. Papa geutanyoe. Tapeujiôh droe ngon ureuëng jak beuet, Nabi ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Apabila hamba lôn, hamba Allah umat lôn, iplueng bak ulama nyan mubala jih nyan. Donya akhirat keunong bala. Andai kata hana ulama lam donya nyan, manusia nyan lagée hi binatang, Nabi neupeugah. Karena na ulama tukang peugah-peugah, geusuet geutanyoe bacut-bacut. Dan nyang nan teungku nyang ka geuseumeubeuet, beuneuteunak ma geuh, beuneulakée ateueh rumoh-rumoh, gobnyan teutap geuseumeubeuet, geupiôh han. Meunyoe teungku nyang biet-biet gobnyan geupeutheun putra amar ma'ruf nahi mungkar, nyan beuneukoh takue, teukeudi meusambong lom takue geuseumeubeuet lom, han geupiôh. Pakon? Nyang pat kita, ha. Nyoe hana tapeuleumah bak baréh teuh, ya. Kitab na kitab pai balong nyoe, tai ateueh nyoe nyang kan, nyang peué keunoe Tanwirul Qulub. Ci kalon aneuk meutuwah, adoe meutuwah, gata nyang mantong manyak-manyak beuet, ci kalon bak kitab nyoe. Ata nyang neupeugah lé Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Nyang phon tamong nuraka wailun, ureuëng nyang na iéleumé agama han geutem seumeubeuet. Ureuëng han tem seumeubeuet awai gobnyan tamong nuraka tabandeng ngon ureuëng laén. Nyang keujeuet gurée-gurée tanyoe han geupiôh-piôh, takalon Abu Tu Blang Bladeh, takalon Abu Kuta Krueng, takalon Abu Mudi, takalon Walid Nu, takalon gurée-gurée tanyoe Abu di Paya Pasi. Takalon ayah di Caleue, rata-rata nyan ureuëng nyan teungoh sakét, teungoh geuseumeubeuet, impus bak jaroe, adak impus pih seumeubeuet. Pakon? Rayeuk that tanggong jaweueb, karena harta terindah adalah ilmu agama. Lé gurée-gurée tanyoe gobnyan leubeh yo keu nuraka, kadai tanyoe hana that yo keu nuraka karena hana taturi Allah Taala lom. Nyang keujeuet beuet beubeutôi, óh watée ka tajak beuet, Allah Taala geumeujanji, meunyoe ka geubri iéleumé, nyan ka geujok harta ghanimah. Wal ghanimah, ureuëng woe dalam peperangan pasti na harta rampasan, na harta ghanimah. Lé abi geutanyoe geuwoe keunoe, gobnyan na harta ghanimah. Meunyoe ureuëng hana ituri gobnyan, meunyoe ureuëng hantom hana itu'oh, ban-ban trok keunoe, ikalon abi meunyoe ideh daerah lôn na blang, meunyoe inoe ranté geukheun. Meunyoe ideh bak lôn na blang 18 aré. Nyan 18 aré blang, siaré blang 15 juta, 16 juta, 18 juta. Siaré 18 juta, man takali 18, padum reutôh juta syedara meutuwah. Gobnyan geuwoe keunoe geuhijrah. Nyang na geupuwoe keunoe adalah ilmu nyang ka lheueh geujok lé gurée seureuta tarekah. Geubeudôh kuwoe keunoe ngon bunda droe geutok, neuteurimong lé ureuëng droeneuh, neumusyawarah inoe ramé-ramé, sehingga lahé dayah nyoe. Nyoe lahé dayah nyoe Teungku ghanimah. Meureumpok blang lagée bunoe tapeugah. Kadang-kadang na lampôh-lampôh sawét nyang ka geujok-jok lé ureuëng bacut-bacut sapo. Ngon peue geubloe? Kon gobnyan tukang bloe, Allah Taala nyang jok harta. Wal ghanimah, itu adalah bonus selama tinggai dalam dunia. Nyang keujeuet bék beu-beu jak beuet. Nyoe nyak kon keumbong, kon keu nyoe, kon keu jih. Lôn peugah nyoe keu peungalaman, lakée meuáh bak gurée-gurée, nyoe kon lôn peugah bak gurée, tapi lôn peugah keu adik-adik nyang mantong na inoe bék yo-yo galak bak jak beuet. Dan lôn keuneuk peugah bak ma-ma awak nyoe bék teungiek-ngiek bak geutangani aneuk. Teubangai-bangai, teubangai-bangai, umpua cap tai reumpok, coh nilai canggu. Beucarông tanyoe seumiki. Meunan si yah aneuk miet. Beugagah geutanyoe watée aneuk tanyoe ka item jak beuet. Beuhi tanyoe ma, tanyoe ayah. Bak taatô aneuk di ateueh peurintah Allah. Desya rayeuk meunyo aneuk hana ileumé agama. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Hai ma, hai yah, beuyo gata keu aneuk geupeugah lé Allah. "Walyakhsyal ladzina law taraku," hendaklah kamu takut. Law taraku. Nyan meunyo takalon lam Quran, lhée boh, saboh ayat nyan lhée boh kalimat geupeutrang lé Allah. Khasya, khafa, taqa. Man lhée kalimat makna takut, tapi pemakaian jih berbeda. Walyakhsya, arti yakhsya nyan gundah nyang beusangatan. Liar makna jih. Pat nyang taduek hana aman. Ma ngon yah nyang beutôi, nyang beutôi ma ngon yah lagée nyang geupeurintah lé Allah, meunyo bak ma dan yah ka lahé peurasaan, gundah pikeran meunyo aneuk han item jak beuet. Tapi meunyo droeneuh mak dan yah, aneuk droeneuh hana jak beuet, ijak keunoe ijak keudeh hana ipeureumeun teupeu, droeneuh aman, nyan beuneuteupeu, man saboh rumoh droeneuh teungoh dalam bala Allah Taala. Payah taubat. Bék neupeubatat droeneuh, bék neupeumalée droeneuh, hana malée geutanyoe, peumalée lé tataubat. Man ék geupeumeu'ah lôn lé Allah Taala, lôn ka lheueh kupeubuet desya ubé raya. Hai, Allah Taala geumeujanji. Peue neumeujanji lé Allah? "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Tiada dosa yang tak terampuni bagi orang yang ingin bertobat yang benar dan tidak lagi kembali kepada kesalahan dan dia mau berbuat kebajikan. Allah menjanjikan, "Innallaha laghafurur rahim." Kon manusia peuampon desya gata, lôn geupeugah lé Allah. Cuma tanyoe geupeuampon desya lé Allah Taala kadang-kadang na bertentangan dengan jiwa teuh. Kadang-kadang ka sakét, ka susah macam lah, hai tueng lé syedara, ijek lé tetangga, macam-macam tu. Ah, ka saleh lawét nyoe hai ka jak u seumeujid. Buka ka lumpoe deuh kuburan sang. Nyan na ejekan-ejekan macam-macam tu bék tajak peureumeun nyan. Nyan godaan. Ureuëng nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, ma dan yah nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Takut olehmu, hai bunda dan ayahanda, kalau seandainya kamu mati meninggalkan dunia ini, sedangkan kamu punya anak, mereka tinggal di dunia. Keuadaan aneuk nyang tanyoe keubah inong dan agam dhaifa. Na aneuk teulimong boh, man limong boh hana agama. Khafu alaihim. Beubeutôi-beutôi yö meunyo aneuk tinggai lam donya hana ileumé agama bak jih. Pakon? Akan membawa sengsara kepada ma dan yah dalam alam barzakh. Takeubah harta keu aneuk gohlom teuntée jih nyan diibadat, tapi nyang geuyue keubah ileumé agama. Harta tamita, ileumé nyan tamita, mandua-dua tamita. Karena neupeugah lé Allah, "Falyattaqullah." Meunyoe gata beriman, ci peutimang aneuk keuluwarga gata. Meunyoe gata beriman, beuyo gata keupada aneuk gata. Nyan lôn buktikan meunyoe gata yo keu lôn, geupeugah lé Allah. Lam ayat laén kan geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bék yo-yo teungku tajak jok aneuk u dayah. Bék yo-yo mak bak tajak beuet, lagée bak tajak beuet itu bak majlis taklim. Han gasien ureuëng jak beuet, hana papa ureuëng jak beuet. Meunan sit gata adoe-adoe lôn nyang teungoh jak beuet. Uroe nyoe gata aneuk yatim adoe meutuwah, tapi 40 thon treuk gata kon lé yatim. Meunyoe gata ureuëng Aceh Timu, soe teungoh gata jeuet keu bupati Aceh Timu peue? Uroe nyoe tanyoe aneuk yatim. Na nyang jeuet keu DPR 40 thon ukeue. Na nyang jeuet keu pimpinan pesantren. Na nyang jeuet keu ureuëng kaya. Na nyang jeuet keu saudagar. Hari ini kalian memang tidak ada yang memandang. Banyak manusia menganggap kalian manusia pincang dalam dunia. Karena gata ka jeuet keu aneuk yatim ataupun aneuk mutui ataupun gata ureuëng gasien bak uroe nyoe. Hana masalah adoe. Bah beugasien, asai kaya geutanyoe bak Allah, selesai masalah. Adak beurangkaban that jak boh nilai lé ureuëng, tanyoe teutap droe lagée droe teuh. Jih ureuëng tanyoe ureuëng, jih maté tanyoe maté. Hana payah tapike panyang-panyang that. Tanyoe murit nyan prajurit, nyang nan prajurit patong, hanjeuet le that dipeundapat. Tanyoe teuntra nyang teungoh taikot latihan, soe peulatih? Gurée. Yang namanya prajurit, 24 jam wajib taat terhadap komandan. Meunyoe hana taat, ipoh. Hanjeuet pakai utak droe bék lé pakai utak ateueh, meubak teuôt hanjeuet peuduek utak. Peue ipeugah, deungoe. Seulama geutanyoe talatihan, Nyan jeuet pakai pikeran droe. Pikeran tanyoe sampai pakat plueng hidayah. Pat pakai? Pikeran geutanyoe kinyéh, pikeran geutanyoe manja. Jak keunoe jak latihan, reuncana jeuet keu teuntra, até tamat singoh jeuet keu bencong. Mangkon teungoh-teungoh cot uroe pih tapakai subang. Beu geuthèe teungku ka klik. Aku abeuet lé lôn. Timeurupo mak, tikeujak mak gak saweue, geujak ayah gak saweue, kamoe. Lôn hai kubeuet lé nyoe, kamoe noe, kamoe deh, lé meukeudeh kai musoh geulang teng, dang-dang jeuet kah geulang teng. Nyan alasan mandum. Meunyoe bit ka tajak beuet geutulông tanyoe lé Allah dan insya Allah Taala geupeumudah urusan. Wal ghanimah, Allah Taala Maha Kaya. Ghanimah. Ghanimah nyan peue? Kekayaan yang tak disangka-sangka geubri lé Allah. Dan na teungku watée nyan, keu peungalaman lôn nunggu nyoe adé-adé lôn santriwan dan santriwati nyang na di sinoe, nyang neukalon lé droeneuh lôn nyoe malam nyoe lôn duek ikeue ureuëng droeneuh. Nyoe kon keu kareuna, nyoe kon kareuna jih, tapi nyoe kursi nyang geukeubah lé panitia, meja nyang geupeuduek lé panitia adalah teumpat geutanyoe untuk tapeugét acara. Kon lé cok keurayeuk droe dan macam-macam hana tanyan bak lôn. Hana meurencana lôn pih. Ha, teutapi nyang lôn keuneuk peugah, lôn Teungku Burjih, lôn Abi Burjih kon lagée nyoe. Lagée kamoe kalon Burjih, kamoe watée teungoh mubuet jameun ngon gurée-gurée kamoe, nyan hana mupat tinggai geutanyoe. Dan han leubeh tanyoe murit deungon gurée teuh, teutab gurée nyang leumboi that. Adak beujai that aneuk murit geutanyoe, teutab tanyoe nyoe murit gurée teuh. Jadi lôn teungoh lôn jak buet jameun meuninggai ayah lôn. Putôh harapan lôn dalam dunia. Singkat cerita, dalam hai lôn pike nyan, na adik lôn nyang yatim lhée droe, na mak lôn sidroe geukeubah lé ayah. Berarti kamoe mandum peuet boh aneuk, sidroe mak, sidroe ayah, aneuk peuet boh, aneuk nyang tuha lôn. Lheueh meuninggai ayah lôn, lôn aneuk nyang tuha. Berarti lôn harus menggantikan posisi ayah. Droe lôn sidroe, adik lôn lhée droe, mak lôn sidroe, nyang udeb kamoe dalam keuadaan yatim. Watée nyan lôn hana lé jalan keuluar bak pribadi lôn kiban cara lôn balek u Dayah Mudi. Óh watée ka seuleusai dalam masalah bayeue-bayeue utang, na ureuëng jak bayeue utang ayah lôn, lôn cok utang nyan, lôn jak lôn cok ata jibayeue lé ureuëng, lôn jak bayeue ureuëng laén lom. Ha, ayah lôn kon ureuëng gasien, gobnyan peugawée, peugawée nyan ureuëng na masa depan. Meunan jipeugah lé awak peugah, sidroe patéh that-that. Ha, sabab deungon ngieng lom wé-wé awak nyan cit. Ha, nyang bék uroe nyoe geutanyoe saling menyalahkan. Mandum peureulée teungku lam donya nyoe. Dan hana mungken buet geutanyoe mandum gét agama nyoe, mandum peureulée. Umat Nabi nyan hamba Allah Taala, ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Himpunkan kekuatan, jangan saling menyalahkan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Bak peugét dayah peureulée ureuëng kaya. Ureuëng malém geuseumeubeuet, ureuëng kaya geujok péng untuk geuaman ureuëng seumeubeuet. Meunyoe ureuëng seumeubeuet mita péng, gobnyan seumeubeuet, gobnyan mita péng, nyan hana treb meuseutôt. Salah-salah si meuninggai, ka na meuninggai si teungoh. Si teungoh meuninggai. Lé ureuëng nyang na keumudahan deungon administrasi nyang ka neujak sikula, droe nyang na sikula na ileumé manajemen, neutamong dalam pesantren, neutawarkan manajemen. Bék lucu tanyoe watée ikalon lé ureuëng di luwa, di luwa, di luwa geutanyoe. Maka mandum peureulée nggu. Ha, nyang bék uroe nyoe meupeusalah-peusalah, nyang jak sikula, jak sikula beubeutôi ya dong dua. Peugét nanggroe nyoe beugét, han gét nanggroe meunyoe hana gét agama. Karena dasar gét nanggroe meunyoe gét agama, ad-dinu asasun. Dasar kemudahan dalam dunia kalau agamanya jelas. Ad-dinu asasun, pondasi dunia adalah agama. Kalau agama tiada, maka pondasinya menghilang. Kalau agama hilang, maka dunia ini tidak akan pernah tentram. Nyoe lagée lawét nyoe. Nyoe soe keuneuk peugah kon, fakta uroe nyoe. Soe keuneuk peusalah, mandum salah. Agama ka tapeumeunan-meunan. Meunyoe bak buet agama ka nyoe-nyoe kon, meunyoe masalah agama nyoe-nyoe kon. Meunyoe keu masalah donya nyan adak hana pih peuna. Meunyoe peureulée agama han ka na, peue hana. Diilanya teumandum di Allah Taala. Ma'isyatan dhankan. Hana nyang hana susah uroe nyoe. Tameudoa mantong, bék lahé peurampok. Tameudoa mantong, bék lahé pembunuh bayaran dalam nanggroe geutanyoe. Ié ureuëng gasien teuh hai geuseumiké lé meunyoe deuk-deuk droe geulakée meunoe kon geulakée meudeh kon hai bi geuteumeutôt. Masalah idrop nyang ka lheueh geupike. Geucok geutot ju geude. Idrop lé polisi. Bèk mangat inan ku trok lam penjara kana bu pré. Meunan geucok keusimpulan. Pakon? Karena panik dalam geucok, karena panik pikiran di saat hana imbang perjalanan dengan kehidupan. Makanya harus menyatu deh. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, bèk lé tameudawa. Kafé pakat untuk dipoh geutanyoe. Pakon geutanyoe hana pakat? Untuk talawan kafé. Lé kafé seupakat untuk dipeugasien ureueng Islam. Geutanyoe ureueng Islam, entak ngon uroe nyoe gohlom pakat untuk tabangkit dalam ekonomi Islam. Awaknyan dimeuripée-ripée péng dipeureuloh Islam. Pakon tanyoe han tameuripée-ripée péng taneuk peukong agama Allah. Nyoe pat hidayah geutanyoe nyoe. Meunyoe abi sidroe geuseumiké, sidroe dua sagai geuseumiké, hase ngku. Leubeh bak 100 droe ureueng. Nyang keu leubeh meujeuet-jeuet teuh. Meunoe kon meudeh kon. Ilong bacut taho peungalaman lôn ngon peungalaman Nabi, geukheun lé Abi. Bak droen di Abi na neubi péng jajan nyoe. Lôn na lôn jok péng jajan. Meuti geuron-ron ngon lôn. Oh kon kuah geuron-ron ni droen na blang ni droen kuah na blang ku. Ilong tinggai bak binéh laôt. Lôn jok jajan pih nyang kon kareuna le that péng. Ilong pribadi pih pané péng lôn. Keudè lôn tam sapeue lôn han. Man pakon lôn mita lôn jok péng jajan pané péng. Lagèe bunoe tapeugah. Kon péng geutanyoe, warazaqahum min haitsu la yahtasib, maséng-maséng na jatah droe ka lheueh keubah lé Allah. Ma meulalui lôn kadang sagai, meulalui ureueng nyoe bacut-bacut teupok. Lôn jok péng keu aneuk miet nyoe siuroe simalam sidroe 10 ribèe. Meunyo hana lôn jok péng, icok péng gob. Nyang gak jok dayah gara-gara ka gadôh kalor-kalor mai. Ai pok celeng adoi. Ha, ka gadôh bajèe kutang ureueng sampoe rumoh. Leupah gadôh lé icok jih lé 20 dikoh. Meudaleh keu jih ka intat u dayah. Kamoe masalah dum nyang lagèe nyang ka neukalon-kalon neudeungoe-deungoe nyan, nyan hana, na nyang hana tajép peuleumah. Bèk jiteupeue gob. Cukup paih-paih hana murit trok dayah. I luwa target. Tekong nyang paih inoe daerah nyoe masa. Ya bi nyang trok normal ju timang ho ka jak kah kuah beuet. Ha, na idéh dayah lôn ban trok ho keuneuk jak kah, kuah meukawa puyôh. Nyang meukawa puyôh, nyang ka nyan droe keudroe murit. Karena baroesa nyang deuh peudiyô dua boh inong tanoh. Ha, jih buet meukawa puyôh. Ha, jak bloe bajèe barô, beuna tah sampéng, yue bloe bajèe Spiderman. Ha, kon bajèe koko yue bloe, bajèe Spiderman. Hai meunurot umu, keupeue keu bajèe nyan, bajèe nyan na tah paih. Keupeue paih, meukawa puyôh. Nyan model-model ureueng geukirém lé Allah Taala. Payah tueng. Meunyo nyan dek lôn nyang keudroe lôn nyan, nyan dayah droe kusang kalat ka salah rumoh, yo, yo, yo. Hai rencana kuteurimong ureueng nyang normal-normal lagèe normal-normal barokon. Meunyo hana normal, hana normal meunurot geutanyoe. Rupanya nyang geujok lé Allah Taala beda lagèe kheun geutanyoe. Meunan si awak droe keuh adoe-adoe lôn nyang teungoh ka beuet. Bèk ka pike lé droe ka teukawoe gampông lagèe kawoe inoe maju kon. Sipeue-peue geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Yang jelas, kalau tidak lengkap para pemain, han sép ngon geutanyoe bak tajak, teuntèe saja akan lambat dalam perjalanan. Bèk beuh-beuh ngon, bèk meudawa-dawa, bèk baki-baki. Bèk lé dawa-dawa, baik tanyoe ureueng gampông, meunyo peureulèe gampông nyoe beugöt, bèk dawa-dawa. Beutameugot-got, pajan göt geutanyoe, 'oh watèe tatem jak beuet, insya Allah Taala göt. Dan ureueng nyang peumudah cara ureueng jak beuet, ureueng nyan mudah cara geutamong dalam syeuruga. Nabi ka lheueh geupeugah, "Siapa yang memudahkan orang lain untuk belajar ilmu agama, faqad sahalallahu tariqah ilal jannah." Orang yang memudahkan orang lain untuk belajar ilmu agama, maka akan Allah Taala mudahkan kepada orang itu mudah sampai ke syurga. Nyoe tanyoe aneuk muda nyang na dalam gampông, bèk sidroe abi adoe meutuwah. Gata beuna si majelis taklim, jak beuet siuroe simalam, jak beuet 3 minggu tiga. Tanyoe keupeue tujuan tajak beuet, tajak beuet, tajak meurunoe huköm-huköm ala kadar, bèk peubuet-buet droe. Payah peugöt aturan, payah peugöt keusatuan. Na dek tanyoe inoe teungoh beuet, tanyoe mungken hana mungken lé tameudagang. Watèe tajak beuet tamé péng 5 ribèe sapo. Na ureueng jak beuet na 30 droe, mé péng sigoe jak beuet 5 ribèe. Péng nyan takumpol bacut-bacut, takalon peue teuma keubutuhan awak nyoe. Nyoe karab gantoe kitab lom. Nyoe na aneuk miet na nyang jadeh, hana jadeh jak beuet, tapi adoe meutuwah nyang ka beuet inoe, droe keuh nyang beuet inoe dayah nyoe malam nyoe lôn peugah. Nyoe mungken ka gantoe kitab barô peue ka mulai ataupun gohlom. Nyang gohlom na kitab, meunyoe yo keuh ngon gara-gara hana kitab, hana ngon ka bloe keu awak gampông, siat treuk lé acara nyoe meurumpok ngon lôn. Kitab droe keuh malam nyoe tabloe. Nyang bèk woe gampông gara-gara hana kitab. Ka sép lôn beuet ngon kitab fotokopi. Ka sép lôn payah woe gampông adoe meutuwah hana kitab. Meunyoe peureulèe kitab, peugah, padum boh peureulèe kitab peue keuneuk beuet. Nyang bèk lheueh kujok kitab, ka peugalai kah, nyang kucok kuculok lam sel. Ngon lôn na peuraturan, kon kuhabéh meunan-meunan dong, kon hana geuh akai ku lôn. Ha, sabab nyan ilôn kudahoh bak gob sih. Ha. Jadi beuna aturan. Maka dalam hal nyoe nyang taneuk peugah, ilôn pribadi, ah watée lôn peubuet-peubuet uroe nyoe, nyan kon ata nyang lôn reuncanakan. Ata nyang ka geuteukeudi lé Allah Taala ngon doa-doa gurée, ngon doa bui Kuta Krueng, ngon doa bui Mudi. Neupeugah bak lôn nyan nyang ka kapeutimang nyan, kapeutimang ju ilée nyan, ti lôn woe gampông kon ka geupeugah. Ka cit ka kalon that droe ka aneuk miet-aneuk miet nyang hana soe peubuet, aneuk miet nyang hana soe tanggong jaweueb. Ubé-bé ék ka teumike, cicok peusapat peubuet nyan. Karena amanah lôn meuda lôn jak, ilôn hana tajalok kupeucék-cék that trok. Nyan aneuk miet trok-trok lagée nyoe nyang kon tadhot jih dhot lôn. Ibalah dhot. Até tayue seumayang ipeugah. Kadang nyang tak teuka seumayang, nyang jipeugah na seumayang, ijak depan guru, tanyong, "Hai kah na ka seumayang gob?" Na geupeugah labia malam baroe lôn kalau wajéb seumayang. Kalau wajéb seumayang, ayo. Teuka seumayang, na wajéb seumayang, hai umui ban 8 thon. Nang ka jeuet mayang surah bagah that yamai. Nyan lé soe peurunoe bak jih, ho. Hai memang ka nyoe meunan. Taneuk teupeu aneuk manyak mirah. Peue tapeugah teuma, lé tamong lam meuseujid, hana tamong lam meuseujid. Ka jai ka teuta teuh hoi ka teupi-upi jih hoi kai. Pakon hana tamong lam meuseujid jih. Ibu dawa nyoe ya, mam nyang teukeudi hana tamong meuki ya, ka peugah meunyo hana tamong lam meuseujid, kujak keunan nyoe kucukô, ibu dah tamong ramé-ramé lam meuseujid, tapi-tapi cék-cék. Idong jih keu lôn. Droe Nabi ayu tamong lôn lam meuseujid. Ibalek deuh. Payah kutôp kitab ya treun droe. Rupanya reman awaknyan lom. Biaya nyang tamita kon bacut, Bu. Le 250, nyan meunyoe na mandum hana iwoe-woe gampông, 250 bak dapur umum. Nyang kon bak dapur umum nyan, nyang laén na mak na yah. Na 200 leubeh siteungoh saho teumpat dayah lôn. Man tajok péng jajan sidroe siuroe 10 ribée, 10 ribée takali 250, kon 2 juta siteungoh keu jajan tok. Bak dapur, breueh siuroe peuet boh sa, eungkot 30 kilo. 1 juta siteungoh sampai péng. 4 juta, pat tacok péng. Hana tepat pih, hana kumita pih, kuduek keudroe kudeh. Kutéh-téh Allah Taala keudroe. Lôn téh Allah Taala, lôn kubeutôi, lôn kubeutôi nyang Nabi peugah. "Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Singoh beungoh hana péng masa keu jajan awaknyoe. Singoh beungoh hana péng ngon bloe eungkot awaknyoe. Jak tanyong lé awak dapur umum. Abian Nabi péng, péng bu, bloe eungkot singoh beungoh. Kapreh lé kalau geujok lé Allah Taala. Meunyo hana geujok baki, bèk kameuguen. Ngat tangieng tho deuk singoh beungoh. Nyan teuka meunan ka roh eungkot ilao, ka yamé keunoe dayah, hana payah bloe bu. Peue tatéh Allah Taala mumang keudeh. Nyoe teungoh geutéh geutanyoe bèk pungo. Maka 'oh watèe tanyoe ka tatem beuet, tatem peujak, tatem peulaku, insya Allah Taala aman. Nyang geubalah lé Allah Taala juga leubeh. Karena sering-sering na pertanyaan. Lôn peugah bak gata adik-adik lôn nyang teungoh-teungoh jak beuet. Ha. Ilôn nyak lôn jak keunoe nyang ngon moto mirah nyan. Nyoe kon keumbong lôn peuleumah ngon moto mirah nyan. Nyoe moto nyan sering ijak-jak bak jalan. Ngon moto JRG nyan. Ha, na moto laén saboh dayah tageujok lé ureueng untuk lôn jak-jak na, sabab hana moto droe lôn. Ha, moto paké. Tapi meunyoe untuk jak-jak bak acara lagèe nyoe, payah lôn mé moto nyan. Nyan bak seutôp-seutôp kong nyang nan tah na kuadong. Ka pikir kah moto peunumpang treuk kon. Ngieng beugok-gok lé, bèk salah-salah seutôp treuk. Jadi nyang lôn keuneuk peugah nyan moto seudeukah, seudeukah ureueng nyoe. Hibah. Hibah donya akhirat, buku-buku geujok bak lôn. Lé pimpinan, direktur, moto meutuwah nyan. Pakon? Keubutuhan. Nyan mantong bak ata thot, bak ata tapeugah bunoe. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib, kafallahu ma hammahu." Allah Taala akan geucabot keuluh keusah geutanyoe nyang reuncana kon ka beutôi teuh. Reuncana taneuk peubeutôi droe. Teungoh tareuncana tapeubeutôi droe. Seulama mantong beurusaha untuk peubeutôi droe, Allah Taala geubri dukungan, geubri bantuan untuk meutamah beutôi geutanyoe. Tapi bèk salah pergunakan. Nyan amanah Allah Taala. Lam puasa geujok moto nyan bak 25 puasa. 15 uroe sigohlom puasa, lôn cok keusimpulan. Bak santunan aneuk yatim piatu di Jeunieb Raya uroe nyan lhèe boh keucamatan nyang jumlah awak nyoe 1000 droe, han sipèng cara meutuwah keu santunan yatim. Lôn hôi sidroe ureueng bloe peubloe moto, sidroe agen lôn peugah, kabi péng keu lôn 300 juta nyoe pat neungunci moto lôn kacok bak kah. Mantong nyoe kupeubloe pih jeuet, kon peubloe pih jeuet. Meunyoe yub mantong lôn, bék kapeugah dub nan. Meuhai mantong lôn ngon péng kah kuah. Nyoe lôn mantong ngon kujak-jak. Dan nyoe kon mantong pribadi lôn ilôn. Ata geubri lé ureuëng, tapi meunyoe peureulée ata nyoe jeuet peubloe. Na péng bak droe keu 300 juta. Karena peureulée péng 400 juta han sép péng. Nyang na péng 75 juta lé 80 juta, pat taneucok péng. Ka keucok keusimpulan lagée nyan. Nyan lé cok keusimpulan lagée nyan, ka keuh inan geucok péng 300 juta geujok bak lôn, meuleueng geuminta mantong laén siat geujok bak lôn, beudôh lôn lôn jak-jak. Dang-dang puasa. Mantong teuka bak ureuëng nyan hai ka tapeugah tapeubloe. Bak 25 puasa, geutelepon lôn. Ha, lé direktur nyoe bijéh lagi, pat Abi Yai nyoe? Na lôn Hidayah, Bapak. Peue na hai? Abi Yai preh Hidayah that nyan na ureuëng nyoe dari Banda Aceh geujak keunoe u dayah. Mungkin jeuem-jeuem poh 11 ataupun teungoh 12 trok u dayah. Peue na pakat? Na amanah bacut. Na amanah bacut lôn yue intat keunoe u dayah. Lôn pike, hai ka toe uroe raya, kupike droe geukirém seutroe. Ataupun geukirém kuéh-kuéh uroe raya agam na. Dudoe ban trok ureuëng nyan u dayah geutelepon lôn, "Nyoe biya kamoe kana Hidayah, pat droeneuh?" "Na lôn ngon pai balée." Geubeudôh geujak ateueh balée. Duek-duek teuh peugah-peugah haba, lôn dayah teupeu. Dudoe geupeugah, "Biya na paket beu. Paket ata geujok lé Teungku Abang, ata geujok lé Teungku Abang di Banda Aceh, manyang ka geuwoe, gobnyan ka geuwoe keudéh u Jakarta, geuyue intat paket nyoe keu droeneuh." Jeuet lôn peugah neukeubah di balée. Sabab hana deuh lôn duek balée jih. Padub balée nyang lôn peuduek nyan balée musala jameun. Hana peue-peue neucok paket nyan neupeuduek di balée. Ingieng teuh lôn. Ha, saya dapat di balée. Kiban maksud paket peue lé lôn kheun? Ha, tatreun lé biasa. Treun, treun. Balong kalon ka mantong meutuwah nyan, mubrok rot ie mata lôn. Geugantoe laén di Allah. Hana treb teungku ngon Allah Taala, nyang ka jeuet bék, geutanyoe ragu-ragu teuh. Percuma lah harta geutanyoe bacut até geubalah lé Allah Taala leubeh meuhai bak ata nyan. Cuman gunakan kesempatan nyan untuk kebaikan. Bék barang-barang kaho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng droen nyang teungoh-teungoh jak beuet, bék yo-yo adoe meutuwah, bék yo-yo até bak jak beuet, jak beuet beuyakin. Meunyoe keu ureuëng jak beuet nyoe Allah Taala ka geumeujanji geubri leubeh. Keu ureuëng nyang jak beuet Allah Taala ka geumeujanji geupeuaman dan bék susah-susah teungoh tabeuet. Susah ubé susah, nyang plueng dalam dayah adoe meutuwah bék. Lôn pribadi lôn kon ureuëng kaya, tapi na awak nyoe uroe nyoe Hidayah. Nyan até bloe kitab 'oh teugantoe thon, kon siribée abéh péng. Nyoe karab gantoe kitab 10 uroe treuk ataupun 15 uroe treuk. Treb that 10 uroe treuk. Ka lheueh geuduek rapat lé ureuëng nyoe ka lheueh lôn yue bileueng. Abéh péng keu kitab untuk thon nyoe daerah 67 juta. Dari glah 1 sampai glah 6, nyang payah tajok kitab daerah 67 juta. Kitab Mahli, kitab Jannah, Bajuri glah 2 leungkap, Bajuri leungkap dan kitab Mahli leungkap. Leungkap ubé ureuëng glah 5. Le teungku péng dub nan, pat tacok, ét malam nyoe gohlom na péng. Tapi insya Allah sabe takalon, bak malam tajok kitab, insya Allah kitab nyan trok ureuëng nyang intat. Soe tukang nyang intat? Kafallahu ma ahammahu. Bék peususah droe nyang ata ka geujamin di Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Jangan pernah engkau memaksa dirimu untuk mendapati sesuatu yang ka lheueh Allah Taala janjikan, jaminkan ata nyan na keu geutanyoe. Tinggai mantong tanyoe meununggu kapan geubri lé Allah. Seumoga nyang tapeugah malam nyoe, wahai mak dan ayah, droe nyang na aneuëk inoe dalam donya nyoe rayeuk tanggong jaweueb ngon Allah. Meunyoe aneuëk nyoe hana iéleumé agama, meurana geutanyoe dalam alam barzakh. Karena dalam tuboh aneuëk na darah ma, na darah ayah. Dub na treb aneuëk tanyoe ipiep susu tanyoe, nyan ie tuleueng geutanyoe na lam tuboh jih. Hai aneuëk meutuwah, lam tuboh kah na darah mak, na darah ayah. Ho nyang ka jak aneuëk meutuwah sampai ngon uroe kiamat, ata nyan meusambong deungon geutanyoe. Tanyoe nyang peubuet desya dalam donya, tanyoe aneuëk hana seumayang, ma nyang ka trok dalam kuburan, gobnyan mendapatkan siksa. Pakon? Allah ka lheueh geupeuingat. Ka lheueh awai geupeuingat lé Allah bak ayat bunoe tapeugah, "Beuyo geutanyoe meunyoe tinggai aneuëk lam donya, aneuëk tanyoe hana iéleumé agama, hana itong seumayang, hana itong puasa dan lain sebagainya, nyan mak ngon ayah akan mendapat siksa di alam barzakh." Hai aneuëk meutuwah, até ka neuk plueng dari dayah kan? Kaneuk plueng meuteue hana kaneuk jak beuet lé, kapike lé beuseb-seb. Meunyoe kah kaplueng lam dayah, berarti kah kapeugét masalah ngon Allah, kayue tiek ma ngon yah keu dalam neuraka. Meunyoe beutôi sayang keu ma, sayang keu yah, beudôh adong tuah mita ileumèe agama beubeutôi. Bèk jak saho. Bèk geusé keunoe geusé keudeh, roh mantong na gurèe, teumantong na abi. Dub na abi geumeuseuleah, geumita péng, geupeugét bilék, hana puih sapeue hana geulakèe bak geutanyoe. Meupeudaftaran hana geucok. Tapi geupeupré geutanyoe inoe, geujak droe geu u blang walaupun tabantu geutanyoe ramé-ramé. Bèk ragu, bèk gundah, bèk susah terhadap jaminan Allah bagi ureueng nyang sayang kepada agama. Semoga kita semuanya terpilih menjadi orang-orang yang akan membantu agama Allah. Na harta bacut geujok lé Allah, nyan titipan. Na pikeran geujok lé Allah Taala, titipan. Na umu dan usia geujok lé Allah Taala, na titipan. Maka pergunakan titipan nyang geujok lé Allah Taala pada tempat nyang geuridha lé Allah. Cara meulangkah dalam dunia nyoe hingga trok geutanyoe bak maksud tujuan nyang nyata. Kita sedang berhijrah. Nyoe tanyoe nyoe teungoh tahijrah nyang taneuk peugah. Nyang tapeugah bunoe nyan makna-makna daripada hijrah. Meunyoe neutanyong lé ureueng droeneuh mak, neutanyong lé ureueng droeneuh ayah, neutanyong lé ureueng droeneuh hai santriwan dan santriwati. Hai Abia, nyoe kamoe ka meujak beuet. Hai Abia, nyoe aneuk lôn inong ngon agam ka kujok u dayah. Ék malém ya aneuk lôn peue han? Ék malém kamoe nyoe peue han? Nyan meunyoe nyan neutanyong nunggu, hana payah tajak preh singoh beungoh, insya Allah inoe na jawaban. Nyoe bak taduek nyoe na jawaban. Putra jawaban jih, sejauh mana engkau meyakini dirimu itu akan mendapati ilmu yang bermanfaat? Han malém tanyoe meunyoe hana beutôi bak tajak. Kana geutanyoe keu tanyoe tajok, tanyoe awak droe keu nyak nyang kajak beuet-beuet keunoe nyan ikah na target keu mandum tanyoe untuk tajak beuet nyoe beuna idola teuh. Udeb lam donya nyoe geutanyoe beuna idola, teuh nyan taidolakan seseorang, ilôn nyang gohlom trok lagèe gobnyan lôn hana kuwoe deh. Ha. Meuteue lagèe gurèe-gurèe tanyoe, abang-abang tanyoe nyang geujak beuet, meuteue geujak beuet ho laén. Ha, nyang gobnyan hawa geujak beuet nyang beusaleh beulagèe Abu Paya Pasi, beu-o lagèe Abu droe gampông nyang hanjeuet lagèe Abu Paya Pasi. Jadi beusaban. Beusaban tujuan. Ci kalon Abu teuh geujak beuet jameun kiban. Ha, tanyoe hawa teuh beulagèe Abu Paya Pasi. Beu-o lagèe Abu droe teuh. Teuh Abu droe teuh lagèe lakoe ma teuh. Nyan ka trang kan, kan kamtho. Teuh Abu droe lakoe ma keuh. Nyan ka trang. Hasé. Tapi beutôi-beutôi. Ilôn uroe jih teuh lôn jak beuet juga ilôn hana lôn teupeue droe lôn uroe nyoe lagèe nyoe. Tapi mak lôn, gurèe lôn, mandum lôn pribadi lôn meudoa. Saya sedang menentukan hijrah. Lôn hijrah dari Jeunieb. Dan mandum ureueng droe na hijrah sama lagèe lôn cit. Mandum tanyoe berhijrah. Nyoe ka padum goe tanyoe tahijrah. Phon ilèe tahijrah dari rahim ma keunoe u donya. Idéh lam rahim tanyoe alam rahim. Geupeuhijrah geutanyoe lé Allah Taala dalam rahim. Óh lheueh nyan geupeuhijrah lom lé Allah Taala tanyoe uroe nyoe keunoe u donya. Nyoe na hijrah lom gu. Nyang paleng bagah trok ikeue mata tanyoe, kita akan berhijrah. Bukan tahun yang akan datang. Boleh jadi ini malam kita akan hijrah kembali. Ho tahijrah menuju dalam alam barzakh. Meunyoe tawoe inoe siat treuk, tateubiet ateueh balèe nyoe, tabeudôh tawoe u rumoh. Dengan makna hijrah pada lagat berpindah daripada satu tempat kepada tempat yang lain, tujuan tawoe inoe dayah taneuk woe u rumoh, tapi Allah Taala geukeuheundak lain. Geupuwoe geutanyoe dalam alam barzakh, singoh beungoh geutanyoe kana lam kubu. Nyang peureulèe tatanyong, trok lam kuburan tanyoe ék aman. Meunyoe peureulèe ngon aman trok lam kubu lagèe nyang ka tabeuet, tatu'oh cara peuaman droe lam kubu, tatu'oh tanyoe cara peuaman droe, bèk keunong azeueb Allah Taala. Maka, sebelum engkau sampai kepada alam barzakh, hijrahkan dulu pikiranmu dalam alam barzakh. Nyoe tanyoe mantong tajak-jak lam donya. Tapi pikiran geutanyoe, até tanyoe bèk lé lam donya. Ingat até, ingat até ngon pikiran, ingat geutanyoe kana dalam alam barzakh. Meunyoe tanyoe ka tayakin droe na dalam alam barzakh, adak tajak-jak lam donya nyoe tapeubuet nyoe tapeubuet jéh, teutap tanyoe ka tinggai di kuburan, nyan han tapeubuet desya. Pakon? Identik azeueb nyoe deungon buet salah. Meunyoe beutôi hawa teutrok lam kubu bèk keunong azeueb, inoe teungku ék tapiôh han lé tapeubuet maksiet. Sering ureueng teumanyong, Nyoe ka reuncana taseumayang bék lé tinggai-tinggai, tapi tinggai silom kiban cara lé bék lé tinggai-tinggai seumayang. Yakin ni droeneuh maté? Yakin. Meunyoe yakin maté pakon jeuet tinggai seumayang? Nyang keu tinggai keudroe, berarti hana yakin lah. Hana yakin lah. Man kiban cara kupeuyakin? Nyan payah beutaubat nyang beutôi. Kiban cara taubat nyang beutôi? Teubiet daripada keuzaliman. Bék lé na sengketa antar sesama insan. Bék na dawa-dawi lé geutanyoe dalam donya nyoe. Na ata geutanyoe bak gob, na ata gob bak tanyoe, jak pulang, jak meugét-gét, meuridha-ridha. Insya Allah Taala tanyoe akan bahagia. Ék malém Teungku meunyoe tajak beuet, bék ilée tawoe meunyoe gohlom malém. Tanda balée saboh. Lôn meunyoe teukeudi hana kurumpok seumeubeuet lam ateueh balée nyan beumaté ku hana kuwoe. Iyup balée ku tanom droe ku. Nyan lagée nyan tujuan teukat geutanyoe. Meunan sit ilôn baroe jih teuh lôn beuet. Teuh lôn beuet kuta krueng ilôn lôn niet hawa lôn ilôn beulagée abui kuta. Óh watée lôn jak beuet u Mudi dudoe hawa lôn beulagée abui Mudi. Óh watée dudoe ka lôn woe u Jeunieb hawa lôn lagée ayah tu. Óh watée ka lôn jak-jak dudoe lôn jak-jak lagée jak-jak lawét nyoe. Maka saya melihat rupanya kehidupan itu nyata bagi orang-orang yang telah nyata tujuannya. Udeb nyoe nyata bak tanyoe nyang nyata peurasaan, nyang nyata tujuan, nyang bék mawe muwét-wét haram dua. Ék tamong tanyoe dalam syeuruga, insya Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Akan ada hijrah yang terakhir kali. Hijrah daripada alam barzakh menuju kepada alam mahsyar. Tanyoe cukup jiôh tajak lom, akan berhijrah untuk menentukan kedudukan geutanyoe yang terakhir. Setelah selesai persidangan, setelah selesai mahkamah Allah, maka engkau akan diperintahkan untuk berhijrah yang terakhir kali, yaitu berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Kalau tidak sampai ke syurga, pasti dirimu berada dalam neraka. Manusia yang sukses adalah manusia yang sukses untuk menuju dalam syurga. Siapa yang telah terpilih menjadi penduduk syurga, engkaulah orang yang tersukses di dunia dan di akhirat. Man ék trok tanyoe dalam syurga, Allah Taala neuminét, artinya Allah Taala neubri peringatan. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan dunia, manusia yang terlena dengan permainan dunia, manusia yang hanyut dengan kelalaian dunia, maka mereka itu akan terbenam dalam api neraka. Han trok lam syeuruga meunyoe abéh umu ngon peuseutôt donya syara meutuah. Bék lé. Nyoe ka trok watée tahijrah, nyoe ka trok tahun baru Islam. Maka ata nyang hana beutôi barokon, tapeubeutôi dari malam nyoe, dari malam baroe tapeubeutôi bacut-bacut, bacut-bacut. Sabab tujuan tanyoe Teungku kon inoe, kita akan berhijrah dalam syurga. Bék tapiléh Teungku nuraka, karena nuraka nyan kon teumpat tanyoe. Tanyoe dasar lahé dalam syurga. Soe nyang lahé lam syurga? Nek tanyoe Nabi Adam ngon Siti Hawa lahé dalam syurga. Tanyoe na darah Nabi Adam, berarti tanyoe na darah syurga. Woe lam donya nyoe, teubiet lam donya, beutrok tanyoe dalam syurga. Kiban cara? Lagée cara Nabi Adam woe, lagée cara nabi-nabi laén nyang ka geuwoe. Kiban cara geuwoe? Meudoa bak Allah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah, lôn ka dosa. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Wa tarhamna, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn ibadat. Neubri watée keu lôn, ya Allah Taala, untuk lôn mita makrifat. Neubri masa keu lôn, ya Allah Taala, untuk lôn turi agama Droen, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe teukeudi hana neupeuamphon lôn, ya Allah, lôn peugah bak Droen, ya Allah, lôn nyoe akan jeuet keupada peunduduek neuraka. Hai lôn theun, ya Allah Taala, neuraka, neupeuamphon lôn, ya Allah. Nyan payah peugah. Nabi Adam sampai geukheun uroe-uroe malam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka dosa, ya Allah, lôn ka salah, mandum tanyoe na salah. Lakoe na salah, peurumoh na salah, aneuk na salah. Hana manusia nyang hana salah. Tapi lakée meu'ah bak Allah Taala, lakée watée bak Allah, meunyoe ka neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neubri watée keu lôn untuk lôn ibadat. Wa tarhamna, neubri rahmat keu lôn, ya Allah. Tah rahmat yang terbaik, rahmat yang terbaik kita diberikan hidayah untuk menuju dalam agama yang benar. Geubri keuseumpatan lé Allah Taala. Ngon tajak beuet, insya Allah Taala tanyoe akan göt. Pat tatanda göt gara-gara tabeuet?" Nabi geujaweueb, "Iza aradallahu bi abdin khairan, iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsih." Meunyoe biet geutanyoe ka göt bak Allah, meunyoe Allah Taala ka geupastikan geutanyoe ka göt ngon sabab tajak beuet, fabasaruhu ala uyubin nafsih, kita akan nampak kekurangan pribadi. Hana lôk-lôk gob lé, Teungku. Idroen glah padub ka neubeuet, glah peuet. Óh watée neuibadat na sama ngon asoe kitab glah peuet. Dari kitab glah sa neubeuet ka trok kitab glah peuet. Tahajud na neuseumayang óh watée malam, gohlom. Nyan bék neualôh gob salah. Berarti droen gohlom neuakui, gohlom geupeuleumah lé Allah. Ileumé nyang ka na bak geutanyoe gohlom geupeusah lé Allah. Meunyoe ka sah ileumé nyang ka na bak geutanyoe dari Allah, Allah nyang bri ileumé. Geupeuijazah ileumé nyan keu geutanyoe lé Allah meulalui geupeugah lé gurée, "Tahajud Teungku han tajeuet keubah." Pakon? Tahajud nyan adalah peurintah Allah. Neukalon aneuk yatim teungoh jak-jak bak jalan. Na roh neuhôi neugusô bak ulée meusigoe. Nyak neukajak ilée. Tajak tamah desya walaupun hana tajok sapeue. Tacôm bak jaroe, tacôm bak tala, tagusô bak ulée. Na roh tapeubuet ata nyan, itu adalah gaséh sayang nyang geuyue lé Rasulullah. Na deuh geutanyoe desya batén teuh, bék gadôh talhôh po nyoe, talhôh po jéh. Mandum hana beutôi ureuëng bak geutanyoe, nyang beutôi droe até tanyoe tok. Nyan kon, Bu. Fabasaruhu ala uyubin nafsih. Tanyoe mantong tatem mupat gob, mantong tatem peungeut gob. Peue geutanyoe mantong tazalimi ngon batén, mantong tatem peubuet desya batén. Nyan meunyoe mantong deuh ata nyan Teungku, sama dengan geutanyoe gohlom jadi malém teuh. Sama dengan gohlom jeuet woe gampông. Tapi ka deuh tanda malém. Ureuëng nyang ka beutôi-beutôi göt bak Allah, uroe ngon malam orang itu akan memeriksa kekurangannya, tidak lagi melihat kekurangan orang lain. Wallahu a'lam.